Alors, le professeur Fadl Kerrat est un professeur de l'enseignement supérieur à l'université de Fès. Il est l'un des rares Marocains à avoir un doctorat en physique nucléaire de l'université de Lille et un doctorat en littérature arabe de l'université de Fès. Il a un projet littéraire très ambitieux, à savoir s'inspirer de la théorie physique de la mécanique quantique pour l'appliquer à la littérature. C'est là un courant littéraire très nouveau, unique dans la littérature arabe en général et dans la littérature marocaine en particulier. Son projet littéraire se décline en une trilogie théâtrale dont il a déjà publié deux opus et le troisième est en phase finale. On peut les citer, Croyance et incertitude ou le nouvel Euripide, qui fait l'objet de notre rencontre aujourd'hui. Le probable et l'improbable, c'est le deuxième. Et le troisième, qui est en phase finale, c'est Intrication ou Ébude d'Al-Amiria. Toutes ces œuvres en arabe sont éditées aux éditions Toubkal. Certaines de ces œuvres sont traduites par Si Mohamed Diouri et éditées chez l'Harmattan. Alors, en ce qui concerne Euripide, ou la Euripides, Ahad Amidat Dramaturgie. la dramaturgie. دراماتورجيا الإغريقية حيث شكل رفقة أسخيلوس وسوكو وسوفو صفوكل سي سي فهد فو مي كوريجي باسكو ثلاثي الكبار كتب العديد من المسرحيات التي خلفت أثرا عميقا على المسرح الغربي من أشهر مسرحياته هيبوليتوس ميديا سيستيس إلى آخره وأخذت هذه المسرحيات أسماء شخصيات من الميثولوجيا الإغريقية تميزت مسرحياته بمحتواها التراجيدي المأساوي ومهارة الحبكة الدرامية وكذا الحوار السلس والسهل دونك كيف سيقارب ضيوفنا الفكر الفلسفي ليوريبيدس هو ما سنكتشفه مع السي فهد والسي ديوري ان شاء الله دونك سي كغات افو لا بارول شكرا لك سي عبد الرزاق وشكرا جزيلا على هذه اللقاءات الجميله في هذه الفتره ديال الحجر ومع رمضان يعني كاين لقاءات اصبحت الان لقاءات ثقافيه على الانترنت يعني مجموعه من اللقاءات مندوبيه وزاره الثقافه في المغرب اصبحت تنظم هذه اللقاءات ولكن هذا اللقاء هذا لقاء حميمي فيه واحد يعني فيه اختلاف المواضيع في تنوع المواضيع وفي حميميه خاصه فشكرا لك على هذه اللقاءات الجميله. هذا الكتاب الذي عنوانه الايقان والارتياب او يوريبيديس الجديد هو نص مسرحي صدر سنة 2016 عن دار توبقال للنشر البيضاء وترجم إلى اللغة الفرنسية بعنوان Croyance et Incertitude ou le Nouvel Euripide ترجمه محمد ديوري وصدر عن هارماتون سنة 2018 إذا أخذنا النص العربي مثلا سنجد في الغلاف في غلاف الكتاب سنجد عتبة يعني سوي بلغة جيرار جونيت سنجد عتبة وضعتها وهي العتبة الآتية تجريب في المسرح الكوانتي هنا يظهر هذا المصطلح مصطلح كوانتي باللغة العربية وسأشير في الأول إلى هذه الترجمة لماذا اخترت هذه الترجمة قبل أن أغوص في الحديث عن المسرح الكوانتي وبعض صفاته لماذا اخترت هذه الترجمة بالذات لأن لو تياتر كوانتيك باللغة الفرنسية أو دو كوانتوم تياتر بالإنجليزية ما من أحد ترجم هذه العبارة إلى العربية في العالم العربي يعني أنا لا أعرف أحدا ترجم هذه العبارة كما هي إلى اللغة العربية عدت إلى مجموعة من كتب الفيزياء بالعربية وإلى أيضا كتب فلسفة العلم لأن كما تعرف كما يعرف الجميع فلسفة العلم تهتم بالخصوص بفلسفة الفيزياء بشكل خاص طبعا هناك البيولوجيا والرياضيات وغير ذلك ولكن الفيزياء حاضرة بقوة في فلسفة العلم
فوجدت أن العرب يوظفون في هذه الكتب مجموعة من الترجمات يتحدثون عن الفيزياء الكمية، الفيزيك كوانتيك. أنا دائما أتحدث عن ترجمات الفيزيك كوانتيك، الفيزياء الكمية، الفيزياء الكمومية، الفيزياء الكوانتية أو الفيزياء الكوانتوم. هذه الترجمات، وهذا إشكال في العربية، دائما مجموعة من الترجمات من أجل الإشارة إلى شيء واحد فقط. فكان لزاما علي أن أختار الترجمة التي أعتبرها ملائمة لموضوعي، فاخترت المسرح الكوانتي. اخترت هذه الترجمة لأن أولا كلمة كوانتي بالنسبة للمذكر أو كوانتية بالنسبة للمؤنث هي متداولة في اللغة العربية في هذه الكتابات اللي أشرت لها، وثانيا أنا دائما أفضل أن أختار الترجمة التي تحيل على المصطلح الغربي مباشرة. يعني حينما نقول كوانتي فيحيلنا ذلك على المصطلح الغربي كوانتيك. مثلا أنا في مرة يعني كنت باغي نترجم مصطلح لابروكسيميك، وجدت أن العرب لهم ترجمات متعددة، ولكن اخترت ترجمة ديال بروكسيميك هكذا باللغة العربية لأنها تحيل على المصطلح الغربي مباشرة. طيب، إذن هذا فيما يخص هذا المصطلح الذي يظهر من البداية كعتبة لهذا النص المسرحي. هذا المسرح الكوانتي لو تياتر كوانتيك هو في الواقع يندرج، هو جزء، هو يندرج في إطار جمالية أشمل، une esthétique plus globale qui s'appelle l'esthétique quantique, الجمالية الكوانتية. وهي جمالية كانت قد ظهرت في أوروبا وبالأخص في إسبانيا في منتصف التسعينيات القرن الماضي، يعني 94-95 ظهرت هذه الجمالية الكوانتية وهمت مجموعة من الآداب والفنون وليس فقط المسرح. تبناها مجموعة من الأدباء والفنانين، وسنتحدث عن هذا في هذا اللقاء. لهذا ظهر ما يسمى مثلا بالرواية الكوانتية لو رومان كوانتي مع ميشيل ويلبيك، مع غريغوريو موراليس إسباني. ظهر أيضا الشعر الكوانتي لا بويزي كوانتيك مع باسار نيكوليسكو، وهو أيضا فيزيائي. وظهرت أيضا السينما الكوانتية والفنون التشكيلية الكوانتية وحتى الموسيقى الكوانتية، يعني مجموعة من الآداب والفنون كلها تندرج في إطار هذه الجمالية التي تسمى الجمالية الكوانتية. هناك أيضا المسرح، وهنا تجارب متعددة في فرنسا بالخصوص مع كلود ريجي الذي يعني وأسماء كبيرة في أوروبا. كلود ريجي الذي رحل إلى العالم الآخر منذ بضعة أسابيع فقط. وفي إسبانيا هناك خوسي شانسي سينيسترا وهو دراماتورج كبير في إسبانيا. في بريطانيا توم ستوبار، والذي خصص مجموعة من مسرحياته للعلم، للعلوم الدقيقة، يعني كتب في مجال العلوم الدقيقة. وهناك مسرحيات تستلهم من الفيزياء الكوانتية. ميكائيل فراين الذي كتب مسرحية اسمها، هذا أيضا من بريطانيا، اسمها كوبنهاجن. وكوبنهاج هذه مدرسة في تأويل الفيزياء الكوانتية، لأننا كما نعرف هناك الفيزياء الكوانتية ثم هناك تأويلات متعددة لهذه الفيزياء الكوانتية، plusieurs interprétations de cette physique quantique، وأشهرها هي مدرسة كوبنهاجن وعلى رأسها طبعا الفيزيائي المعروف نيلز بور. هذا المسرح الكوانتي، وطبعا هناك تجارب في ألمانيا في غيرها من الدول الغربية، لن أدخل كثيرا في هذه التجارب. فقط أريد أن أشير هنا إلى نقطة مهمة، وأنني أنا لم أخترع العجلة. يعني هذا المسرح الكوانتي تيار معروف في أوروبا منذ التسعينيات القرن الماضي على الأقل، ويعني أطروحاته معروفة. أنا فقط يعني استفدت منه وحاولت أن أجدد فيه وأن أجرب فيه أيضا، ولذلك وضعت في العتبة le seuil que j'ai utilisé pour mon pour la couverture du livre، وضعت طبعا تجريب، يعني نوع من التجريب في هذا الاتجاه المسرحي الذي هو معروف في أوروبا. في هذا النوع من المسرح نستلهم من الفيزياء الكوانتية. طبعا كما نعلم هناك خطاب علمي تتأسس عليه هذه الفيزياء، خطاب دقيق جدا يقوم على مجموعة من المفاهيم، من التصورات، من القواعد والقوانين والفرضيات أيضا، وحتى المفارقات أيضا. فنحن في هذا الصنف من المسرح مثلا نستحضر هذه الأدوات كلها ونوظفها في العمل المسرحي توظيفا شعريا وجماليا. نحن لا نوظف الأشياء كما هي بصيغتها العلمية
كما هي حاضرة في الفيزياء، ولا نوظف حتى الخطاب الفلسفي الذي أنتجته أو الذي كان بالموازاة مع هذه الفيزياء، لأنه كما نعرف بالموازاة مع هذه الفيزياء هناك خطاب علمي، خطاب فلسفي مهم جدا نشأ وتطور بالموازاة مع هذه الفيزياء. نحن لا نوظف كل هذا بصيغته الخامة، بصيغته التي نعرفه عليها، بل نوظفه جماليا وفنيا في المسرح الكوانتي. ولذلك في هذه المسرحية مثلا والتي عنوانها الإيقان والارتياب أو يوريبيديس الجديد، يحضر الارتياب هنا استحضار، واستحضار لمبدأ شهير في الفيزياء الكوانتية هو مبدأ الارتياب لهايزنبرغ، le principe d'incertitude de هايزنبرغ. وأنا سأترك في الواقع للسي محمد يوري فيما بعد الحديث عن هذه المبادئ وهذه المفاهيم. D'accord. Donc vous avez la parole pour alterner. Voilà. Vous avez donc la parole pour parler un petit peu de ces principes, de ces paradoxes même de la physique quantique. Exactement. Alors je précise, Erwan, billa, il y a moyen d'intervenir en arabe ou en français, ou ça ne pose pas de problème. Exactement. Nous sommes bien. Alors effectivement, la physique quantique, elle a un ensemble d'axiomes et elle est basée sur un ensemble d'axiomes. Et pour bien comprendre la physique quantique, il faut revenir à la physique classique, celle de Newton, si vous voulez. La physique classique, elle est basée sur un principe important qui est le déterminisme. Le déterminisme, ça veut dire quoi? Ça veut dire que quand on a une loi qui gère ou qui régit un certain nombre de phénomènes, si nous connaissons l'origine ou ce qu'on appelle les conditions initiales, nous connaissons le parcours du phénomène jusqu'à la fin. C'est-à-dire qu'il y a un déterminisme parfait. C'est-à-dire que c'est, en gros, c'est sur ça que est basée la physique classique de Newton et du 19e siècle. La physique quantique, elle est basée sur l'incertitude, comme vient de le préciser M. Karat. Il faut savoir que la physique classique, elle s'intéresse aux éléments macroscopiques, c'est-à-dire des éléments qui sont à l'échelle humaine, alors que la physique quantique, elle s'intéresse aux éléments microscopiques infinitésimaux, c'est-à-dire l'électron, le noyau, le proton, le neutron qui compose le noyau, donc l'infiniment petit. Et dans l'infiniment petit, il y a une incertitude, c'est-à-dire l'électron au sein de l'atome, on ne peut pas connaître en même temps et sa vitesse et sa position. Et plus la précision de la vitesse, dont la vitesse est importante, plus elle est très faible dans la position, et inversement. Et le principe d'incertitude, il lie justement les deux précisions entre celle sur la position et celle sur la vitesse, ou bien entre celle sur l'énergie et celle sur le temps. Et ce principe d'incertitude est important parce qu'il est lié à l'infiniment petit. Mais quand on revient vers le macroscopique, le déterminisme absolu arrive. Il faut savoir qu'Einstein, par exemple, n'a jamais accepté cet indéterminisme et cette incertitude. Il n'a jamais accepté ça parce que, pour un petit peu ridiculiser cette position, il a dit « Dieu ne joue pas au dé ». Dieu ne joue pas au dé, Dieu qui a créé l'univers et qui l'a créé avec ses lois, il ne s'amuse pas à jouer au dé pour que aller à droite ou à gauche, c'est aléatoire. D'accord? Mais en fait, il s'est avéré que l'incertitude existe, et malgré toute cette incertitude, on arrive à déterminer des phénomènes moyennant des mesures et un certain nombre de choses. Mais là, on va aller plus loin, et j'explique uniquement cette incertitude dont tu as parlé, Monsieur Karat, pour expliquer la différence entre la physique classique où il y a un déterminisme et la physique quantique où il y a une incertitude, un indéterminisme. La physique classique qui s'intéresse aux corps macroscopiques qui sont à l'échelle humaine, et la physique quantique qui s'intéresse aux corps microscopiques du niveau de l'atome et de l'électron. Je cède la parole à Monsieur Karat. Merci, c'est Durit.
إذن هذا مبدأ حاضر في هذا العمل المسرحي من البداية إلى نهاية إلى نهاية إلى نهايته. يعني هناك ارتياب كبير يحضر في هذا العمل. ثم موضوع العمل نفسه هو الارتياب أيضا، لأن قصة الموضوع في هذه المسرحية هذه هو فرقة مسرحية تقدم قصة فرقة مسرحية ستقدم عملا جديدا، والمخرج الذي سيقدم هذا العمل هو يوريبيديس أوريبيد. ويوريبيد، أنا سأشير هنا إلى شيء مهم يخص يوريبيديس، وأنه هو من رواد التراجيديا الإغريقية. يعني هما ثلاث كبار عظماء التراجيديا الإغريقية: إسخيلوس إشيل، سوفوكليس سوفوكل، ويوريبيديس أوريبيد. وطبعا هناك هذا في جانب التراجيديا، في جانب الكوميديا طبعا هناك أريستوفان. إذن يوريبيديس هذا كان يعني من كان ثالث رواد التراجيديا الإغريقية، ويقال عن أنه أنزل الآلهة من السماء إلى الأرض، يعني جعل تراجيدياته أقل أسطورية من تراجيديات سوفوكل وإسخيلوس. والأشياء التي أخذت على يوريبيديس أنه أخذ عليه طبعا هذه الجرأة، واتهم بالإلحاد ونفي، أو هو اختار لنفسه النفي. هذه العناصر كلها يعني استحضرتها في هذا العمل هذا، وجعلت طبعا الموضوع المسرحية كله يقوم على قصة يوريبيديس الذي يحاول أن يحكي لنا يوريبيديس الجديد، يعني المعاصر لنا، الذي يحاول أن يحكي لنا مأساته التي حدثت له منذ بضع سنوات. فنعيش تلك المأساة طبعا من خلال التشخيص، وهي في الواقع مأساة ترتبط بقضية الفكر، بحرية الفكر وحرية الإبداع وبحرية الإيقاع وحرية الارتياب أيضا بالنسبة للجميع. ولكن مع استمرار العمل دائما هناك الارتياب، إلى درجة أن الجمهور يتساءل أثناء العمل: هل نحن أمام معرض مسرحي أم أننا نعيش في الواقع شيئا حقيقيا؟ لدرجة أنه في اللوحة الأخيرة من هذه المسرحية، وحينما يصل يوريبيديس الجديد إلى ختام حكيه وتشخيصه وتقديمه لمعاناته، نعيش يعني مرة أخرى ما عاشه من قبل وما أدى به إلى النفي فيما قبل، وهو بكل بساطة تعرض المسرح الذي يعرض فيه عمله إلى عملية إرهابية. وفي هذه اللوحة الأخيرة الجمهور لا يعلم تماما هل يتعلق الأمر بلوحة متخيلة وممثلة أمامه، أم أننا في الواقع نعيش عملية إرهابية حقيقية. ولذلك يغادر الجمهور القاعة في نهاية العرض، حينما تخلى القاعة من خلال طبعا تدخل الإرهابيين، وطبعا هو العمل طبعا الكل من خلال الممثلين، ولكن نحن نجعل الجمهور كأنه يعيش الحالة حقيقة، ونجعل الارتياب طاغيا على العمل من البداية إلى النهاية. إذن هناك توظيف لهذا المبدأ في هذا العمل، ولكن هناك أيضا توظيف لمبادئ أخرى ولمفارقات أخرى تابعة أو خاصة بالفيزياء الكوانتية. من مثل ذلك مثلا المتنوية موجة جسيم، لا دواليتي أوند كوربسكول، جعلت إحدى الشخصيات تنشطر إلى قسم جسيمي اون بارتي اندولاتوار، وقسم موجي اون بارتي اون بارتي كوربسكولير، يعني جزء جسيمي، اي اون بارتي اندولاتوار جزء موجي، لأحيل على الجانب المادي والروحي للإنسان. وسأترك السي محمد ديوري فرصة للحديث عن هذا البرنسيب، هذا البرنسيب دو لا دواليتي اونت كوربسكول، وللحديث أيضا عن مفارقة قطة شرودينغر، لو بارادوكس دو شا دو شرودينغر، والذي أيضا يحضر في هذا العمل من خلال رقصة كوانتية. Bien, alors je voudrais donc rappeler deux choses importantes. C'est que dans la pièce, les spectateurs sont partie prenante de la pièce. C'est-à-dire que dans la pièce, les spectateurs sont acteurs. Et ceci est très important parce que c'est de la mécanique quantique. C'est-à-dire que dans la physique classique, l'expérimentateur, le physicien qui fait une expérience, il est en dehors de l'expérience. Parce que ce sont deux éléments macroscopiques. Le spectateur est un élément macroscopique.
et l'expérience est un élément macroscopique. Et le spectateur, il est en dehors de l'expérience et par conséquent, il n'a pas d'influence sur l'expérience. Il n'a pas d'influence. Par contre, quand on fait l'expérience sur l'infiniment petit, sur l'électron ou sur le proton ou sur le neutron, on ne peut pas ignorer l'influence du spectateur sur l'expérience. Il y a automatiquement une influence. Et c'est là où, disons, il y a une influence du spectateur dans la scène. Et donc, M. Kerat, dans sa pièce, il fait jouer le spectateur comme un acteur, exactement comme dans la mécanique quantique, où l'expérimentateur fait partie de l'expérience. Et c'est pour cela qu'il y a une incertitude, parce qu'on ne peut pas ignorer cette expérience. Deuxièmement, quand on a fait la physique quantique, une des premières expériences de la physique quantique émane de la lumière, c'est-à-dire quelle est la qualité de la lumière. Est-ce que la lumière est une onde, c'est-à-dire comme le son quand on parle, c'est une onde qui fait vibrer l'air, ou est-ce que la lumière est une onde qui fait vibrer quelque chose? Et donc, ou bien est-ce que la lumière, ce sont des grains de lumière qui se déplacent? D'après Newton, on a expliqué beaucoup de choses en optique, que ce soit la réflexion ou la réfraction, en prenant comme hypothèse que la lumière, ce sont des grains qui se déplacent et qui sont donc très petits et très, très, très légers. Et ce n'est qu'au 19e siècle où le savant Huygens, qui est un Hollandais, qui a postulé que la lumière est une onde et non pas une onde, des grains qui se déplacent. Et donc, il y a eu cette bivalence entre est-ce que c'est un corpuscule ou est-ce que c'est un onde, la lumière. Et ça n'a été donc résolu qu'avec Einstein, qui au début du XXe siècle a montré qu'en fait la lumière, c'est les deux. C'est corpusculaire et c'est ondulatoire. Et c'est pour cela que dans la pièce théâtrale de M. Kerat, il a pris deux personnages, que l'un qui est ondulatoire et l'autre qui est corpusculaire, pour, disons, personnifier la partie spirituelle et la partie disons corporelle de l'homme. Après, le savant De Broglie a montré qu'en fait il n'y a pas que la lumière qui est corpusculaire et qui est ondulatoire, mais la matière elle-même est corpusculaire, ondulatoire. Et ce n'est que quelques années plus tard qu'un savant, je ne sais pas comment il s'appelle, américain, qui a fait l'expérience pour montrer que l'électron, qui est une matière, que l'électron donne les résultats ondulatoires et les résultats de corpuscule. Et c'est pour cela que donc cette dualité, elle est attachée à tout ce qui est matière, à tout ce qui est lumière, à tout ce qui existe de par le monde. Mais nous, on ne le sent pas, si vous voulez, à notre échelle, parce qu'à l'échelle humaine, les choses sont très, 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 très différentes. Il n'y a pas d'indéterminisme, il y a plutôt le déterminisme, mais quand on va vers l'échelle, disons, microscopique, les choses sont très, très différentes. Voilà. Je ne voudrais pas parler du chat de Schrödinger parce que c'est assez compliqué, et donc, mais on n'a pas besoin de ça, mais je voudrais seulement, disons, expliquer cette dualité corps et corpuscule et onde, et puis tout, surtout appuyer sur la partie de la participation de l'expérimentateur dans une expérience de mécanique quantique. Merci. À vous la parole, Sifet. سأختم بسرعة لأضيف أن في هذا العمل هناك استحضار ويعني استعارة من مجموعة من المبادئ، ولكن مثلا في العمل المسرحي الثاني الذي هو الراجح والمتصدر والذي ترجمه أيضا سمو أحمد ديوري الفرنسية بعنوان Le Probable et l'Improbable، وهو من المفترض أن يصدر هذه السنة إن شاء الله باللغة الفرنسية. في هذا العمل وفي العمل يعني الثالث من هذه الثلاثية والذي عنوانه المشابكة أو هيكابي العامرية انتريكاسيون أو هيكوب دال العامرية، هناك مبادئ أخرى ومفاهيم وتصورات أخرى خاصة بالفيزياء الكوانتية، ولكن
دائما نوظفها في المسرح وفي الفنون والآداب نوظفها توظيفا فنيا إما في الحوار المسرحي وإما في الإرشادات المسرحية ولكن على الخصوص في البنية الدرامية للعمل المسرحي. وأفضل طبعا أن نترك الحديث لأصدقائنا المشاركين معنا في هذا اللقاء، دون شك سيغنون النقاش معنا في هذا اللقاء. شكرا شكرا بروفيسور كغات، شكرا سي محمد ديوري. Vous voulez ajouter quelque chose, c'est-à-dire que M. Karat a parlé de beaucoup de côtés qui ont été influencés par la mécanique quantique, l'esthétique quantique dans le théâtre, dans la poésie, dans le cinéma, dans beaucoup de choses. Il a oublié de citer une seule chose, c'est qu'aujourd'hui, il y a une tendance à relire la littérature avec un œil quantique, c'est-à-dire une critique quantique, c'est-à-dire on a des lectures de pièces théâtrales classiques, de pièces théâtrales anciennes, et de les voir avec une vision quantique. C'est un nouveau, disons, courant littéraire qui est en train de se développer. Et il faut aussi savoir que la littérature s'est toujours intéressée au côté scientifique, disons, de la science. C'est-à-dire que, par exemple, le dramaturge Brecht, par exemple, a écrit une pièce théâtrale Galilée, qui est très importante, où il explique toute la problématique qu'a posée Galilée, qui est un des fondateurs de la physique classique. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire. Merci, c'est Mohamed Diouri. Donc, je ne vous cache pas que je suis impressionné par le rapprochement, parce que ça ne fait pas partie de ma culture primo, et j'apprends énormément de choses. Alors, la parole est à l'assistance Libra Kalima Marhaba. C'est Amine, à vous la parole. C'est Amine de Gatineau, Canada. Merci, c'est Krat et c'est Diouri. Vraiment intéressant. J'ai juste un petit commentaire. Lorsque vous parlez de l'expérimentation qui implique expérimentateur et l'expérience quantique, je trouvais vraiment ça intéressant. Est-ce que vous ne trouvez pas qu'on assiste ici à un exemple que je dirais qui présente un compromis entre mécanique quantique et relativiste, peut-être pour la première fois? La relativité est une physique déterministe, parce que la relativité, elle est basée sur un certain nombre d'équations très claires, et ces équations sont déterministes. Et d'ailleurs, celui qui a inventé la relativité restreinte en 1905 et la relativité générale en 1915 n'a jamais accepté les principes d'incertitude et probabilistique de la mécanique quantique. Parce que pour Einstein, il est convaincu que l'univers a été créé avec un ensemble de lois qui régissent ce qui existe dans l'univers, et il suffit à l'homme de voir ces voies, de les comprendre et de pouvoir à ce moment-là interpréter les phénomènes de la nature. Einstein n'a jamais compris. Et ce qui est incroyable, c'est qu'Einstein est mort en 56 ou 55, et qu'à ce moment-là, toutes les grandes découvertes qui ont pour base la mécanique quantique ont été réussies, à savoir les transistors, les lasers, les microscopes électroniques. Tout ça, c'est à base de mécanique quantique. Et tout ça, il disait oui, mais c'est bien beau, mais non, il y a d'autres variables cachées qui doivent, elles, être liées par des équations déterministes. La relativité restreinte et générale, c'est une physique déterministe. Voilà, si vous voulez, ma réponse, c'est-à-dire c'est ça. Ce n'est pas du tout, disons, de l'esprit de la mécanique quantique. Et d'ailleurs, il y a eu beaucoup de discussions très animées entre Bohr et Einstein, et ils ne se sont jamais mis d'accord. Très bien. Merci. C'est Abdelali du Canada. Oui, donc on reste toujours à Gatineau. Gatineau, très bien. Oui, donc merci Silke Rath, merci Sid Diouri pour, en tout cas, pour l'éclairage que vous avez apporté par rapport au théâtre quantique. Moi, je ne connais rien là-dedans, là, donc je viens du monde des sciences sociales. Ma question, la première question, c'est est-ce que
à la manière de Thomas Kuhn. Est-ce que c'est un nouveau paradigme ou un changement de paradigme dans la littérature et dans le monde du théâtre, ce courant de quantique dans la littérature et dans le théâtre? Ça, c'est un. Deuxièmement, je me demande, est-ce que vous jouez des pièces au Maroc du théâtre quantique? Est-ce qu'il y a un public? Merci. بالنسبة للسؤال الثاني الذي يخص الجمهور الذي ربما قد يتوجه إليه هذا العمل ربما استشف من سؤالك أن العمل ربما موجه إلى جمهور نخبوي خاص لكن أنا في الواقع أنا أؤمن بأن الجمهور المغربي يقبل أو يتقبل دائما بتذوق الأعمال حتى وإن كانت أعمال من طينة خاصة يعني حينما نقدم له مثلا عملا من اوبرا بكين او عملا يعني من هنغاريا او من يعني عملا قويا انه يتقبله بتذوق كبير وحينما نقدم له ايضا عملا يعني لا يرقى الى المستوى دون ان يبدي هذا هو هي طبيعه الجمهور المغربي ولكن انا اعتقد ان الجمهور المغربي يعني ينبغي ان لما جيت نهار مثلا واحد يومين ولا ثلاثة كان الضغط بينهم دابا هذه لا طبعا العمل الأول صدر سنة 2016 هناك طبعا الأدبية طبعا على امتداد تاريخ الأدب وتاريخ المسرح هناك اتجاهات متعددة كما كان طبعا نحن نعرف المسرح الدرامي والتياتر دراماتيك والذي امتد لسنين طويلة مع بعض الاتجاهات الفرعية مثل الرومانسية وغير ذلك ولكن جاء كان بريخت هو الذي النوفو باراديغم اذا بغينا نتحدثوا بهذه اللغه هذه مع بريخت الذي انشا المسرح الملحمي لو تياتر ايبيك المسرح البريختي لو تياتر بريشتيان والذي طبعا اثر كثيرا في المسرح العالمي في فتره الستينيات والسبعينيات على وجه الخصوص والى يومنا هذا هناك تسجيل لبريخت في المسرح العالمي المسرح الكوانتي هناك عروض وكتب متعددة وأنا فوجئت بصراحة عندما قمت بأبحاث في هذا المجال هناك كتب كتبت في هذا المجال عشرات الكتب ولكن هناك أيضا مئات الدراسات العلمية التي نشرت حول هذا النوع من المسرح والغريب في الأمر أنه في العالم العربي لم نطلع بعد على كل هذه الأشياء لم يترجم أي كتاب بل ولم يترجم أي مقال حول هذا النوع من المسرح دائما هناك يعني واحد تأخر زمني مهم ما بين ما ينشر في الغرب وما ينشر عندنا وما يترجم إلى اللغة العربية عندنا وهذا لا يخص الأدب والفن وحده ولكن يهم أيضا حتى العلوم الدقيقة ويعني ما يترجم من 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 كتب علمية في العالم العربي يظل قليلا مقارنة بما يصدر كل سنة إذا هو طبعا اتجاه جديد ولكن هل يصل الى ان الى الى ان يؤسس باراديغم جديد فهذا يترك ربما الى حكم النقاد والدارسين فيما بعد شكرا سيكرات شكون في الاخوان اللي بغى الكلمه واش كاين شي طلب صحيح je ne vous cache pas que le sujet n'est pas aussi simple حميد سي حميد من بن قرير تفضل سي حميد الدكتور فهد كغاط والدكتور محمد ديوري على النص المسرحي اللي فيه واحد النوع ديال الابداع وواحد النوع ديال التجديد في المسرح المغربي والمصري نعم un petit souci de micro راه تيقطع دابا كتسمعني دابا كتسمعني شويه مزيان سي بون عليزي كيف ما قلت كنشكر الدكتور فهد الكغا كنشكر الدكتور فهد الكغاط والدكتور محمد جوري على التجديد ديالهم في المسرح المغربي والمسرح العربي خاصه السؤال ديالي
واش الدكتور الدكتور فهد الكغات واش ما كتشوفش بان مسرحيه الايقان والارتياب ما ميمكنش ندخلوها في خانه ديال مسرح العبث، وهذا الشيء كيبان بشكل كبير في مسرحيه ديال سامويل بيكيت ويتين فور جودوت اللي كتبها في الخمسينات، في حيث خاصه يعني كنلقاو هاد الثنائيه او هاد الجدليه ديال اليقين ولا يقين، جدليه الارتياب والحتميه يعني حاضره بواحد الشكل قوي في المسرحيه، خاصه في هاد المسرحيه دي ديال سامويل بيكيت. وشكرا. شكرا سي حميد. حميد في الواقع انا حينما شرعت في كتابه هذا النص المسرحي وفي وضع تصوره لم افكر في مسرح العبث ولا افكر في بيكيت وفي انتظار جودو لبيكيت، ولكن هذا العمل المسرحي يعني حينما لانه قدم في بعض اللقاءات قدمه بعض الاخوان وبعض الدارسين قدموه في بعض اللقاءات، هناك من اشار الى هذه النقطه في الواقع واشاروا الى نقاط اخرى، وحينما قدم هذا العمل كانت هناك تأويلات مختلفة له، فهو عمل يناقش قضية الارتياب وقضية حق الإنسان في أن يوقن وفي أن يرتاب أيضا، وقضية الارتياب التي تطغى على حياتنا كلها، ولكن هناك من رأى فيه أشياء أخرى، وهناك من أعطاه تأويلات أخرى مثل الرقابة مثلا، هناك من رأى في قضية الرقابة لا سانسور وغير ذلك. وطبعا جميل جدا ان نجد في نص ما او في عمل ادبي ما مجموعه من التاويلات. فطبعا هنا السي حميد ربط بين قضيه الانتظار وعبثيه الانتظار في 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 انتظار جودو لبيكيت، وهنا ايضا عبثيه هذه الثنائيه اليقين والارتياب في هذا العمل. هذا تاويل ممكن يعني فكر فيه احد الإخوة الذين ربما سيكون سيتلقون العمل فيما بعد، سيقرؤونه فيما بعد ربما. فجميل جدا أن يكون هذا الغناء في تأويلات العمل. لذلك فأقول سي حميد أن هناك من فكر في هذه القضية، وإن كنت في الواقع لم أفكر إطلاقا في بيكيت حينما شرعت في كتابة هذا النص المسرحي. سي ديوري vous voulez ajouter quelque chose? Oui, je voudrais moi rebondir sur ce que vient de dire Sy Hamid Bengrir pour répondre à M. Marzouki. Parce que M. Marzouki me pose une question, il me dit, je demanderai à M. Dury de nous illustrer par un exemple comment peut-on relire une œuvre classique par l'œil quantique. Je crois que Sy Hamid nous a donné le meilleur exemple parce que la pièce théâtrale En attendant Godot de Bach est une pièce qui a été, je pense, vers les années 60. À ce moment-là, Le courant littéraire quantique n'existait pas. Ce sont les Espagnols qui ont théorisé ce paradigme nouveau dans les années 95-96, d'accord, et qui ont commencé à parler clairement et disons explicitement de la théorie quantique dans la littérature. Mais vous avez là une relecture différente de En attendant Donald Godot par la théorie quantique. Et ceci peut se faire dans beaucoup d'autres pièces. Par exemple, dans la deuxième pièce qu'on vient de traduire, on a fini la traduction aujourd'hui, à midi. On a fini la traduction de cette pièce, la deuxième pièce qui a été éditée en novembre. Eh bien, il y a aussi une relecture quantique de la pièce d'Hamlet. Et on parle de Hamlet quantique. Et il y a donc une interprétation de la pièce d'Hamlet de Shakespeare. Et donc, on jongle sur la fameuse phrase « être ou ne pas être », c'est là la question. Et donc, on travaille cette expression sur plusieurs formes, « être ou ne pas être »,« être et être »,« être et rien qu'être ». Toute cette combinaison aléatoire de ces deux expressions, « être ou ne pas être » ou « être ou rien qu'être ». Et donc, c'est une relecture quantique de pièces classiques. Et je pense que Sy Hamid a donné spontanément un excellent exemple d'une relecture d'une pièce classique par la mécanique quantique. Très bien. Voilà, j'ai répondu à M. Mazouki parce qu'il m'a répété deux fois la question. Très bien. Et donc, je m'excuse si je n'ai pas répondu. Et c'est bien des fois d'attendre, Exact. C'est sur Kawi. On est فقط في هذا الخصوص في هذا الاتجاه
أن هناك بعض أعمال كلاسيكية مثلا هاملت لشيكسبير أو أعمال كلاسيكية ولكن المخرجون يعني مخرجون معاصرون يخرجونها بتصور كوانتي إخراجات كوانتية معاصرة لنصوص مسرحية كلاسيكية هذا أيضا موجود في بعض الأعمال الكلاسيكية التي يتم إخراجها حديثا سي الشرقاوي من الرباط السلام عليكم d'ailleurs je voudrais juste prendre la parole pour remercier les intervenants c'est Diouri aussi le Karat parce que pour moi c'est moi je vois le côté pratique de cet exercice parce qu'il est très très important et je me retrouve justement dans son aspect pratique et la déclinaison qu'on peut obtenir de cet exercice pour améliorer un peu l'espace intellectuel de l'humanité d'une manière générale. C'est pour cela, moi, j'ai vu, c'est un exercice qui importe de la grande science un certain nombre d'outils et essaie de les injecter dans un espace qui est sociable, dans un espace qui contribue à l'évolution de l'humanité. Et immédiatement, je décline ma réflexion vers un élément essentiel, d'ailleurs, qui est une grande carence au niveau de la société marocaine, c'est que nous avons dans les garderies et dans la petite enfance, dans le primaire et surtout, le moment où on est en train de fabriquer les cerveaux des Marocains, on est en train de les bourrer avec des éléments qui les mettent vraiment dans des situations où ils n'arrivent pas à absorber un peu l'avenir, à absorber un peu cette grande science plus tard. C'est pour cela, moi, je vois les marionnettes. Les marionnettes, si on arrive, par exemple, ce qu'on est en train de faire dans le domaine du théâtre, si on arrive à injecter justement les grandes sciences et même les autres disciplines comme la philosophie, un certain nombre d'éléments, pour des enfants, pas de bas âge, mais des enfants quand même de primaire et du préscolaire, si on peut, à travers les marionnettes, faire justement cet exercice avec une pédagogie simplifiée pour essayer de donner une sorte d'apprentissage et de préparer les conditions pour que le cerveau puisse vraiment être élargi, comme ce qu'on fait habituellement quand on achète des chaussures qui sont très étroites, on est obligé de les passer à un cordonnier pour essayer de les élargir, qu'on soit à l'aise. C'est comme ça le cerveau. Moi, je vois que le cerveau doit un petit peu avoir la proportion idéale pour qu'il puisse absorber justement cette grande science, surtout chez les enfants. Il y a des moments qui sont vraiment, c'est des moments importants dans la vie de l'être humain pour qu'on puisse les aider à avoir. Et je crois que l'espace théâtral et l'espace spectacle d'une manière générale et culturelle, c'est quelque chose d'imprégnant qui peut amener justement à de l'emprunt qu'on fait à la grande science et à de l'injection qu'on fait dans la pratique culturelle. Je crois que c'est une dimension qui nous manque énormément et ça nous invite tous et toutes à réfléchir comment on peut rentabiliser ce genre d'exercice et le reprendre d'une manière assez large pour que ce soit pas seulement un théâtre pour les des personnes initiées, mais il faut que ce soit d'une manière très générale à la télévision et dans les grandes choses qu'on est en train de vulgariser. Voilà un petit peu ma réaction par rapport, mais j'ai appris beaucoup de choses parce que pour moi, c'est un jargon quand même assez important, malgré que j'ai fait un peu le côté scientifique, mais vraiment, c'est très intéressant. Moi, je voudrais bien est-ce que ceci soit partagé avec beaucoup de gens, des penseurs qui réfléchissent quotidiennement dans les questions liées à l'humain, les questions qui au développement, les questions liées, parce que cette affaire de l'enfance et cette affaire de la préparation des générations, c'est une chose qui est un petit peu négligée chez nous et ça serait bien si on peut vraiment prendre cet exercice qu'on vient d'écouter et le répondre d'une manière assez élargie. Merci beaucoup à les deux. Merci, c'est Chalkaoui. À vous, c'est Diouri ou là c'est Grat. L'application de tout ça sur le pédagogique. Bon, évidemment, se disant que M. Chalkaoui, ce qu'il est, disant l'essentiel de ce qu'il a dit, c'est de pouvoir initier assez tôt l'enfant aux sciences et à un certain nombre de paradigmes, à travers, disons, de façon ludique. Il parlait de marionnettes, donc c'est de façon ludique, parce qu'effectivement, la meilleure façon d'apprendre aux enfants,
c'est en les amusant et en leur montrant des choses très faciles et très simples. Effectivement, c'est là une méthode très, très, très intéressante. Malheureusement que nous, aujourd'hui, notre système éducatif, il est axé sur, disons, le résultat, les résultats. C'est-à-dire que nous, ce qui nous intéresse, c'est que l'enfant réussisse à l'examen, à cet examen, puis à cet examen, puis à cet examen, et on bourre la tête de l'enfant avec un certain nombre de choses utiles. Il est évident que des paradigmes comme cette pièce théâtrale, il n'y a pas quelque chose d'utile là-dedans, mais c'est évidemment c'est l'enrichissement du cerveau humain, de la culture et tout. Mais notre système, éducatif au Maroc, il est axé sur les résultats. Les résultats, et d'ailleurs toutes les écoles, surtout les écoles privées, vous voyez afficher baccalauréat 99%, 100%, mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Ben, ils ont appris pour être bons dans l'examen, pour résoudre le problème, pour résoudre le tout. Mais on n'est pas dans le culturel. On est dans l'immédiat. On n'est pas, même pas à court terme, même pas à moyen terme, on est dans le court terme, dans l'immédiat. C'est-à-dire, il faut qu'ils réussissent avec le meilleur résultat et tout. Et ça, c'est le système éducatif marocain. C'est comme ça. Et ça, effectivement, moi, je partage l'avis de M. Charkaoui, mais malheureusement, ce n'est pas le cas. Oui. C'est que rate Rifchi Haja. بالنسبة لحضور المسرح في المدرسة، حضور المسرح المدرسي تجارب محدودة جدا، يعني ربما في بعض يعني في بعض المدارس الخصوصية هناك تجارب من أجل تعليم من أجل تعلم اللغات على الخصوص، ولكن يعني تقديم مسرح مدرسي للأطفال أو اليافعين من أجل التثقيف ومن أجل التكوين الفكري، أعتقد أن التجارب محدودة جدا و المسرح يظل الهاجس الأخير بالنسبة للمدرسة المغربية. très bien. Donc غادي نعطي الكلمة لسي الغازي puis سي حميد puis سي شريقي. لا je vous ai noté. سي مختار. OK. Donc سي غازي. شكرا جزيلا سي فهد سي الديوري. هو في الحقيقة موضوع أكثر من الميكرو شوية سي غازي الموضوع أكثر من مهم لأن الشك والارتياب هو بداية ديال التعلم إن اللي كيقول كنعرف بأن أنا متيقن صافي راه غادي يبقى تما واسمحوا لي واحد التفكير ديالي إلا كان غلط لأن أنا بان لي لان انا ما عقلتش لان درت شويه ديال لا فيزيك مازال ما عقلت غير على اش بي سي تي قال اوبسي بان لي بان لا ميكانيك كلاسيك هي بحال نقدروا نديروا واحد الاسقاط نديروا لا ميكانيك كلاسيك بحال هي بحال السلوك ولا ميكانيك كوانتيك هي الفكر يعني لو فات انه دابا لا فيزيك انتقلت من سكي ماكروسكوبيك سكي ميكروسكوبيك هنا بالنسبه للعلوم الاجتماعيه غادي تمشي ما هو سلوك لما هو ذهني عقلي يعني السكي نورونال يعني فين كاين الفكر جو رجوان ان بتي بو ليدي ديال السي شرقاوي واش ماشي هذا هو السبيل اللي غادي يغير الفكر ديالنا المجتمع حنا خصوصا المجتمع المغربي كنعيشوا ظروف فكريه صعيبه جدا وبالتالي هذا سبيل من بين السبل اللي غادي نصحوا الفكر ديالنا لان السنة هو الا تجلي الفكر وشكرا جزيلا شكرا سي الغازي من مكناس استاذ الغازي تفضل سي كغات اظن انه حينما نتحدث عن السلوك وعن الفكر
سلوك ربما يرتبط بما هو علوم إنسانية وبما هو علوم اجتماعية كما أشار إلى ذلك السيد غازي، والفكر يرتبط ربما يرتبط أيضا بالعلوم الإنسانية ولكن أيضا يرتبط بالعلوم الدقيقة دون شك. أعتقد أنه بإمكاننا أن نطمح لتشكيل ثقافة واحدة تقوم على الثقافتين معا، لا أن نتحدث عن ثقافتين، ثقافة ترتبط بالعلوم الإنسانية وثقافة أخرى ترتبط بالعلوم الدقيقة والعلوم التي تهم الفكر، وأن نتحدث عن ثقافة واحدة تهم الإنسان. ولذلك ربما ينبغي لنا أن نفكر في تكوين الأطفال وفي تكوين اليافعين والشباب في المدارس وفي الثانويات وفي الجامعة فيما بعد تكوينا شاملا يشمل ثقافة واحدة ولا يخص ثقافة بعينها، لا أن نكونهم تكوينا في تكوينا يخص مثلا ما تكلمتش على ثقافتين، تكلمت على مستويين من الثقافة. يعني مستويين من الثقافة. وضح السي الغازي السؤال ديالك. لأن هناك ثقافة يعني وصفية هي ديال السلوك، وهناك ثقافة تحليلية هي ديال الفكر. هادشي اللي استنف يعني ملي غادي نديروا الإسقاط الثقافة العلمية العالمة على المجتمع كان دركو يتم إدراك يعني يعني السلوك انطلاقا من داكشي اللي كيرش في الفكر. تفضل سي كرات. بصراحة ليست لدي فكرة يعني يا ندوزو لسؤال اخر. سي حميد من بن قرير. نعم، بغيت ننتقل دابا التساؤل ديالي من يعني من المسرح الفيزياء الى اتفقنا على ان يعني هذه الثنائيه ديال الايقان والارتياب كانت حاضره في الادب عبر العصور، وانا الاهتمام ديالي بالادب الانجلوساكسوني كيف ما اشرتم ان مثلا يعني كانت حاضره عند ويليام شكسبير في هاملت، وكانت حاضره على ويتين فور جودوت عند سامويل بيكيت. واش ممكن يعني السؤال ديالي هنا للدكتور محمد ديوري، واش ممكن نقولوا ان يعني الفيزياء الكوانتوم يعني انها كانت سابقه الفيزياء الكلاسيكيه، يعني هي كانت غير مساله ديال الوقت اللي كانت خص كنتمنى ان يكون السؤال ديالي واضح. وي لا لا كيساي كلير ما جو بو ريبوند. شكرا. بيان لو بروبليم دو لا ديزون لا ديكوفرت دو لا سيونس لا ديكوفرت دو لا سيونس سي ان فينومين كي اي بروغريسيف، c'est-à-dire que il accompagne les révolutions technologiques. On a commencé par la physique classique. Pourquoi? Parce que on s'intéressait aux corps qui sont macroscopiques à l'échelle humaine. Parce que nous avions des instruments de mesure qui étaient grossiers, qui n'étaient pas très précis. Et par conséquent, on ne pouvait s'intéresser qu'à des phénomènes qui étaient grossiers, c'est-à-dire la vitesse des voitures, les trains, c'est des choses qui sont mesurables, le temps et tout. Et on mesure un voyage qui dure une heure, qui dure deux heures, qui dure trois secondes. Mais quand on descend en l'infiniment petit, le temps, c'est de la microseconde, de la milliseconde. On n'avait pas des appareils de mesure qui pouvaient faire arriver à cette limite. On avait aussi des corps qui avaient des dimensions extrêmement petites et on n'avait pas de quoi mesurer. Et par conséquent, l'homme n'était pas capable de se poser ces questions, pour pouvoir aborder une physique quantique, une physique de l'infiniment petit. Et ça n'a été possible qu'au début du XXe siècle, vers les années 1920, ça a été entre 1920, 1930, 1935. Et même, disons, il y avait certaines prédictions qui ont été prévues par la mécanique quantique, n'ont été confirmés
que longtemps après, et donc c'est un problème de moyens humains. Et c'est pour cela que si la physique classique a démarré dès Newton et dès Galilée dans les 15e siècle, 16e siècle, ben la physique quantique ne pouvait démarrer que dans les débuts des années 1920, parce que ce n'est qu'à ce moment-là que l'homme disposait de moyens, de mesures qui pouvaient attaquer l'infiniment petit. C'est ça le problème. Est-ce que j'ai répondu à votre question? Très bien. Ah oui, shukran, docteur. Merci. Alors, le kalimel, c'est Shariqi, c'est Rachid de Rabat. C'est Rachid. Voilà, j'ai activé le son parce que c'est plus désactivé. Merci à nos deux intervenants, Dr Karat et Dr Diouri. Donc, c'est vraiment très intéressant comme sujet. Et en fait, ça nous a amené un peu à voyager avec l'évolution des sciences depuis le 15e siècle avec le système, je dirais, classique de Newton, etc., vers tous les développements, en fait, gérés tout récents de la mécanique quantique au début du dernier siècle. Moi, peut-être je vais aller un peu vers poser la question à Sifed. Comment, en fait, son personnalité personnifier en fait ces personnages en fait de la mécanique quantique. Et puis une deuxième question peut-être pour Dr Diouri, c'est par rapport en fait à une équation en fait qui est la base de la mécanique quantique, c'est l'équation de Schrödinger. Je sais pas, il a évité tout à l'heure de parler de H psi égale O psi, donc ça c'est quelque chose de fondamental. Et à ma connaissance, en fait, ça fait un peu de temps que je n'ai pas touché à ces équations. C'est une équation qui n'a toujours pas été démontrée. Donc, est-ce que vous avez une idée, en fait, sur ça? Et pour vous, donc, à l'échelle micro ou bien nano maintenant, comment, imaginez-vous l'évolution? Parce que, bon, avec le classique, on parlait de déterminisme, ça veut dire de la position. Et après, donc, il y avait deux dimensions qui sont rentrées, en fait, la vitesse et le temps. Et je veux bien savoir, en fait, où on va aller par la suite. Et comment, c'est Yannina Kanaja, comment sont personnifiés, en fait, dans une pièce théâtrale. Merci beaucoup. Merci, cher Rachid. Shukran, c'est Rachid. في المسرحيه الثانيه مثلا المكونه لهذه الثلاثيه ديال المسرح الكوانتي المسرحيه التي عنوانها الراجح والمتعذر نجد شخصيه الممثل التي تقول في احدى حواراتها انها شخصيه كوانتيه سي ان بيرسوناج كوانتيك كي سيغتان كاركتيرستيك هذه الشخصيه هذه مثلا في هذا العمل المسرحي الثاني لو بروبابيل امبرو ولم نتحدث بعد عنه عن هذا المبدا الفيزيائي الذي استحضرته في هذا العمل لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون مبدا تراكب لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون دي زيتا مبدا تراكب الحالات وفي هذا العمل المسرحي سيقوم الممثل او سيكون على الممثل ان يشخص حالات معينه فيها هذا التراكب الذي هو كما قلت مبدا من مبادئ الفيزياء الكوانتية وحينما نقوم بالقياس في الفيزياء الكوانتية حينما نقوم بالقياس يكون هناك تشويش lorsqu'il y a mesure il y a perturbation يكون هناك تشويش ولا نعرف في الواقع حالة ذاك الشخص إلا بعد إجراء هذا القياس ففي هذا العمل إذن هناك استحضار لهذا المبدأ وهناك هذه الشخصية التي تؤكد على أنها شخصية كوانتية ثم في هذا العمل أيضا هناك كوريغرافيا كوانتية تشخص فيها هذه الشخصيات من خلال الكوريغرافيا بعض الأشياء التي هي تحيل على الفيزياء الكوانتية يعني تجسد هذه الشخصيات من خلال الكوريغرافيا بعض العناصر التي هي في الواقع عناصر تابعة للفيزياء الكوانتية العمل الأول الذي هو الإيقان والارتياب نجد شخصية يوريبيديس
وفي مرحلة معينة من الأرض تنقسم إلى قسمين، يعني طبعا من خلال ديزيفي سبيسيو تنقسم هذه الشخصية إلى قسمين لنحيل على جانبها الموجي الذي هو في الواقع الجانب الروحي لهذه الشخصية، ولنا أيضا على جانب الجسيمي سا بارتي كوربسكولير الذي هو جانبها المادي، ولأظهر هذا الصراع الذي يعتمل في الإنسان، الصراع بين جانبه المادي وجانبه الروحي. إذن هذه الشخصيات تشخص هذا الجانب الكوانتي من خلال الرقص، من خلال هذا، من خلال بعض الأشياء الفنية التي تظهر للمتلقي. طبعا ليس من الضروري أن يربط المتلقي هذه الأشياء بالفيزياء، هذه المسرحيات هي موجهة للجمهور كله، ليست موجهة للمتخصصين في مجال الفيزياء، هي موجهة للجمهور كله. سيرى رقصة في هذا الانشطار وسيفهم من خلال الحديث أن هناك هذا الجانب الروحي وهذا الجانب المادي، وسيفهم هذه الأشياء كما هي بوصفها أشياء فنية، ولكن ربما من هو مطلع على الفيزياء الكوانتية سيربطها بهذه الفيزياء. إذن التشخيص يتم من خلال عناصر فنية كالرقص كالكوريغرافيا، ويحضر la terminologie quantique apparaît aussi dans les dialogues, dans les indications cyniques également. إذن فتشخيص كما قلت هو تشخيص متنوع ومتعدد الأبعاد. شكرا سي فهد سي ديوري. Je voudrais répondre sur le côté de l'équation de Schrödinger. Effectivement, comme vous dites, l'équation de Schrödinger n'a pas été démontrée, mais elle a été posée à partir d'un certain nombre de prérequis, disons, ou préétablis. Et donc, cette équation régit justement la mécanique quantique. Il faut savoir que Heisenberg aussi a trouvé une autre façon de déterminer le comportement quantique par une mathématique matricielle. Et Dirac a montré que ces deux formulations de la mécanique quantique se rejoignaient et faisaient la même chose. Il faut savoir une chose très importante, c'est que l'équation de Schrödinger est une équation classique. Elle n'est pas relativiste, et c'est Dirac qui a transformé l'équation de Schrödinger en une équation relativiste. Et quand il l'a fait, il a démontré l'existence de l'antimatière, et c'est quelque chose qui a été surprenante. Et on a trouvé expérimentalement l'antimatière que 30 ou 35 années plus tard. Et ce qui fait que c'est avec la mécanique quantique et la mécanique relativiste que la physique a pris un élan important, où la théorie a précédé l'expérience. Alors qu'avant, c'était l'expérience qui amenait la théorie. Et ce n'est qu'à partir d'Einstein et à partir des physiciens de la mécanique quantique qu'on a commencé à ce que la théorie précède l'expérience. C'est-à-dire que la théorie avait prévu un certain nombre de choses, et ces certains nombres de choses n'ont été découvertes que longtemps après, 10, 15, 20 ans plus tard. Voilà. Merci. Donc, le calibre... Juste pour dire, en fait, c'est Abdelazak. Oui, oui. Juste pour dire, en fait, que bon, c'est toujours cette question de l'équation de Schrödinger. Donc, on dit toujours, si on arrive à résoudre cette équation, on arrivera à connaître tout ce qui se passe en fait dans ce système. C'est impeccable. Voilà. C'est une équation transcendante. On ne la résout que dans des cas très particuliers. Exact, exact. Merci beaucoup, docteur de Diori. Donc, la parole à Si Chaoui, ensuite Si Jamal ou ensuite Si Lhabib, pour connaître un peu l'ordre. Alors, Si Chaoui, à vous la parole. Je suis un spécialiste du théâtre, mais par la force des choses, j'étais amené à enseigner du théâtre. Et surtout à enseigner ce qu'on appelle le nouveau théâtre, c'est-à-dire tout simplement le théâtre moderne.
Donc, j'ai enseigné Ionesco, j'ai enseigné Adamov, j'ai enseigné Alfred Jarry, un peu du Brecht, mais surtout du Beckett. J'ai enseigné beaucoup du Beckett. Et quand j'entends ce que je viens d'entendre là, parce que on a déjà beaucoup de mal, j'ai déjà beaucoup de mal à faire comprendre le théâtre beckettien à nos étudiants, parce que c'est un théâtre spécial. Tout à l'heure, quelqu'un a dit que le théâtre beckettien est placé dans le théâtre de l'absurde. En fait, Beckett lui-même refuse cette appellation de théâtre de l'absurde. Tous les leaders, si on peut appeler ça, du nouveau théâtre, à savoir Adamov, Ionesco et Beckett, refusaient justement cet intitulé de théâtre absurde. Mais ce qui m'intéresse et ce qui m'intrigue, c'est, et je rejoins là une réflexion de M. Cherkaoui, c'est si par exemple moi en tant que professeur, je viens de découvrir par exemple qu'il y a possibilité d'appliquer la mécanique quantique au théâtre, comment faire comprendre ça aux étudiants? Parce qu'il faut un minimum de savoir scientifique, il faut savoir ce que c'est que la mécanique quantique, il faut savoir plein de choses, il faut avoir des notions de physique, etc. Donc c'est très très difficile. À la rigueur, quand on fait une représentation du pièce théâtrale comme ça sur une scène, qu'on comprenne ou qu'on ne comprenne pas, c'est OK. Mais de là à enseigner ça à des étudiants qui ont une formation littéraire, et Dieu sait à quel point déjà, même les étudiants de littérature, ils ont des lacunes au niveau de la littérature. Alors, comment faire pour introduire des notions scientifiques dans des cours? Alors là, je ferai peut-être appel à des collègues de physique de la faculté des sciences pour qu'on fasse ensemble les cours et éventuellement présenter ce que vous venez justement de... C'est très important. J'aimerais revenir sur deux choses qui me paraissent très importantes, et là, c'est une forme de question. Vous avez parlé, Cyril Carat, tu as parlé tout à l'heure de la chorégraphie, de la danse, etc. Alors, cela me fait penser à ce qu'on appelle dans l'histoire du théâtre, au théâtre de Balinais. Le théâtre des Balinais, comme vous le savez, c'est un théâtre qui vient de l'Asie, et c'est Antonin Artaud qui a fait découvrir ce théâtre en France à travers son livre « Le théâtre et son double ». Et le théâtre de Balinais, c'est tout simplement un théâtre asiatique qui est basé essentiellement sur la chorégraphie, sur la danse, sur les masques, sur le maquillage, sur les vêtements. Et le problème, c'est que pourquoi Artaud n'a pas réussi à faire introduire ce théâtre en France? Parce que c'est un théâtre basé sur la symbolique. Chaque geste dans un théâtre balinais, chaque coup de pinceau sur un œil, chaque, je dirais, mouvement de doigt, c'est un symbole que seuls les Asiatiques peuvent comprendre. Les Européens et les Français ne pas digérer ce théâtre parce qu'ils n'ont pas compris, parce qu'il faut toute une culture qui est derrière. Alors, comment peut-on, nous, éventuellement faire comprendre au public marocain ce genre de théâtre qui sera basé éventuellement sur la chorégraphie? Nous savons très bien que, et tu l'as dit tout à l'heure, nous avons des écoles qui ne prédisposent pas à ça. Il n'y a pas de théâtre dans nos écoles. Il n'y a personne qui éduque nos élèves au théâtre. Donc on a une sorte d'analphabétisme théâtral, non simplement dans nos écoles, mais aussi dans notre université. Et donc, dire tout à l'heure, et là peut-être que je ne suis pas tout à fait d'accord avec vous quand vous dites que ce n'est pas un théâtre d'élite, quand même, je pense que même les élites, nos élites à nous, auront du mal à comprendre ce genre de théâtre, alors que dire que de monsieur et madame tout le monde, et ça c'est quelque chose de très important. Donc le premier point, je ne sais pas si, quelle est la relation ou quel est le lien, ou est-ce que vous avez pensé justement à ce théâtre balinais quand vous avez pensé à le théâtre, en tout cas ce type de théâtre que vous proposez. Deuxième question, c'est au niveau de la mise en scène. Tout à l'heure, tu as plus ou moins parlé de la didascalie, tu as parlé éventuellement de la lumière, et la mise en scène, et s'il y a une différence entre ce qu'on appelle le théâtre classique et le théâtre moderne, c'est justement le remplacement de la valeur du texte par la valeur de la mise en scène. C'est-à-dire qu'on a mis le texte, ce qu'on appelle le théâtre thématique, c'est-à-dire basé sur le textuel, on l'a mis de côté et on a mis en valeur la mise en scène, c'est-à-dire le bruitage, c'est-à-dire la lumière, c'est-à-dire le son, c'est-à-dire le jeu de l'acteur, etc. Alors, de ce point de vue,
est-ce que dans le théâtre que vous proposez, il y a plus de mise en scène qu'il y a de texte? Et ça, c'est quelque chose que j'aimerais, bien entendu, bien connaître. Et je vous assure que la première des choses que je vais faire, je vais lire votre livre, bien que, encore une fois, je sois nul en sciences, en général. Voilà, je suis désolé. Et si je ne peux pas comprendre ça, je vais garder ma façon d'enseigner, parce que autrement, je ne peux pas enseigner quelque chose que j'ignore. Voilà, merci beaucoup. C'est Chaoui, avant de donner la parole, c'est Grat. Anna, je pense que c'est l'occasion, justement, aujourd'hui, de créer une certaine synergie entre les enseignants. Parce que, bon, toutes les sciences se recoupent quelque part, et j'admire l'Ustad Lamri qui va introduire la semaine prochaine quelque chose sur les mathématiques, mais les mathématiques, le sens large, ça veut dire les mathématiques au quotidien. Oui, vous l'avez soulevé, il faut faire appel à un autre enseignant et ça crée une certaine synergie. À vous, Selkrat. شكرا اشار الاستاذ الشاوي لمجموعه من النقاط المهمه في هذا اللقاء. اولا طبعا الاستاذ الشاوي يدرس المسرح المعاصر ويركز بالخصوص حسب التدخل ديالو حسب المداخله ديالو يركز بالخصوص على يعني اتجاه العبث مع مجموعه من المبدعين. انا لا اعتقد انهم ضروري ان يكون الدارس او الباحث او حتى المتلقي يعني متمكنا من العلوم دقيقة أو من الفيزياء مثلاً لكي يهتم بهذا النوع من المسرح ولكي يدرسه إن أراد ذلك، لأن المبدعين الذين كتبوا في هذا المجال سواء في المسرح أو في الرواية أو في الشعر لا علاقة لهم إطلاقاً بالفيزياء الكوانتية. يعني مثلاً توم ستوبار وهذا دراماتورج كبير في بريطانيا له عشرات من المسرحيات التي تستلهم من العلوم الدقيقة وتؤسس خطابها انطلاقاً من هذه العلوم، وله مسرحية مشهورة اسمها هاب جود من الممكن أن ندرجها في إطار المسرح الكوانتي لأنه جعلها مسرحية تستحضر بعض الأشياء التي تقوم عليها هذه الفيزياء. ولذلك أنا أعتقد باستثناء باسراب نيكوليسكو الذي يكتب الشعر الكوانتي وهو فيزيائي باستثناء باسراب نيكوليسكو والذي هو فيزيائي، الآخرون كلهم يعني أدباء وفنانون لا علاقة لهم بهذه الفيزياء. ثانياً، مجموعة من الكتب العلمية والفلسفية صدرت لتسهيل هذه الفيزياء ولجعلها يعني مدام فضيلة الله يخليك. يعني كما قلت انا ساقص عليكم شيئا يخص يخص اكتشافي لهذا الفيزياء لهذا المسرح وساربطه دائما بسؤال الاستاذ الشاوي. يعني حينما كنت في مدينه تولوز سنه 2008 مشاركا في احدى اللقاءات وكنت يعني في مختبر ادبي وجدتهم يتحدثون عن لو تياتر كوانتي وكانت مفاجاه كبيره لي. يعني انا بالنسبه لي كاين لا فيزيك كوانتيك ما عمري سمعت لو تياتر كوانتيك وهذو ناس من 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 كليه الاداب يتحدثون عن هذا الموضوع. فوجدت ان هناك طلبه يعني في كليه الاداب يحضرون دكتوراه في هذا الموضوع. ووجدت ايضا وهذا اشار اليه الاستاذ الشاوي فيما يخص دائما هذه العلاقه بين الادب والعلوم، وجدت ان هناك يعني تعاون بين مختبرات ادبيه ومختبرات علميه في مواضيع اخرى. يعني مثلا انا اهتمامي كان حول La notation de la mise en scène, فوجدت أنهم في مختبر أدبي يتعاونون مع مختبر علمي، مختبر un laboratoire d'informatique من أجل إنشاء برامج معلوماتية لتأشير الإخراج المسرحي pour la notation de la mise en scène. Donc il y avait une coopération entre des laboratoires de lettres, des laboratoires informatiques pour créer des programmes, des logiciels de notation de mise en scène. وطبعا طالبة يحضرون دكتوراه في مثل هذه المواضيع. ولذلك الأستاذ الشاوي أشار إلى قضية العلوم بالنسبة إلى الدارسين ودارسي الأدب. أنا لا أعتقد أن الأمر يطرح إشكالا لأن كما قلت هناك كتب عديدة وطبعا كل هؤلاء الدارسين في الغرب ينطلقون من هذه الكتب. نجد دارسين يتحدثون عن هذه الفيزياء كما لو كانوا متخصصين فيها في حين أنهم في الواقع ينطلقون من كتب تسهل عليهم دخول هذا المجال.
ثم هناك قضية الإخراج المسرحي دائما في سؤال الأستاذ الشاوي. طبعا المسرح المعاصر مسرح القرن الحادي والعشرين يمكننا أن نتحدث حتى عن لو تياتر بوست دراماتيك كما ينظر له هانز تيز ليمان، المسرح الذي ربما حتى يغيب فيه النص الحواري لو تيكست ديالوجيك ديسباري بارفوا توتالمون اي نيا بلو كو لو تيكست ديداسكاليك دون سي بيس دو تياتر. في الواقع فيما يخص الإيقان والارتياب وحتى فيما يخص الراجح والمتعذر هناك حضور قوي للنص الإرشادي لو تيكست ديداسكاليك، ولكن لا يصل إلى مرحلة بيكيت ومسرحيته أكت 1 أكت 2 والتي يغيب فيها الحوار تماما ويحضر فقط نص إرشادي. إذن في المسرحية الأولى هناك حضور قوي للنص الإرشادي، وفي المسرحية الثانية حضور يعني واضح أيضا لهذا النص، وهو اختيار عن قصد، طبعا اختيار قصدته عن قصد لأنني أؤمن بأن المسرح هناك طبعا الجانب اللغوي الذي يحضر والذي يتلفظ به الممثلين، ولكن المسرح أي قبل كل شيء فعل وحركة على الخشبة. شكرا أستاذ فهد. Vous avez quelque chose à ajouter à cette durée ? Micro, micro. Attendez, attendez, le micro il est désactivé. Hein? Voilà. Je voudrais dire à M. Chaoui que le courant littéraire se renouvelle en permanence. Au 19e siècle, on a eu beaucoup de courants littéraires, le romantisme, le symbolisme. Puis après, au 20e siècle, il y a d'autres courants littéraires. Et aujourd'hui, les courants littéraires, ils se cherchent et ils essaient d'épouser un certain nombre de paradigmes scientifiques. Mais comme le dit M. Karat, il n'est pas nécessaire d'être un scientifique pour pouvoir comprendre ça. Parce que la mécanique quantique repose sur un certain nombre d'axiomes. Et il y a énormément de livres de vulgarisation qui explicitent ça d'une façon très simple, sans devoir manipuler des équations, dont l'équation de Schrödinger dont a parlé tout à l'heure M. Charkhawi. Et donc, si vous d'ailleurs aujourd'hui, enfin depuis le 19e siècle, les philosophes qui font de la philosophie des sciences, ce ne sont pas des scientifiques, ce sont des gens qui s'intéressent à la science et qui s'intéressent ou bien aux mathématiques, ou bien à la physique, ou bien à la chimie, ou bien à la biologie. Et qui font acte de philosophie, et comme les littéraires, ben ils ne sont pas obligés d'être à même des spécialistes de la mécanique quantique ou des spécialistes de la physique pour pouvoir, épouser les paradigmes scientifiques dans leur courant littéraire. Voilà, c'est tout. Et il ne faut pas, Monsieur Chaoui peut être tranquille en manipulant quelques livres de vulgarisation, et en assimilant un petit peu les 5 ou 6 axiomes sur lesquels repose la mécanique quantique et un petit peu expliciter le fondement de ces axiomes, ben il peut voir tout ce que les littéraires ont pu exploiter, comment ils ont pu exploiter ces axiomes et comment ils ont pu les extrapoler sur un certain nombre de situations pour en faire des actes littéraires. Bien. Alors, avant de donner la parole à Sijamel, je tiens à lire une question de Simarzouki relative à la question sur l'aspect éducatif de nos enfants. Un texte théâtral quantique peut permettre la pénétration de ce monde magique de la physique quantique, mais comment l'écriture théâtrale pourra aborder le problème du temps? Ça, c'est Simarzouki. Monsieur Marzouki, vous êtes en France, c'est ça? Bien, donc, relis la question, parce que je l'ai pas sur... De Tanger, c'est Marzouki de Tanger. Je vous relis la question et je passe la parole, c'est Jamel Menbed, la réponse d'Irkoum. Alors, relative à la question sur l'aspect éducatif de nos enfants.
un texte théâtral quantique peut permettre la pénétration de ce monde magique, de la physique quantique, mais comment l'écriture théâtrale, une question, comment l'écriture théâtrale pourra aborder le problème du temps? Attends, Fred. C'est bon? Oui, c'est bon. موضوع الزمن في موضوع الزمن وربما حتى الفضاء في المسرح هذا في الواقع مشروع ربما سأشتغل عليه مستقبلا ان تياتر غولاتيفيست لو تياتر غولاتيفيست المسرح النسبوي لو تياتر غولاتيفيست من خلال ايضا تصور مجموعه من الحالات ومن المواقف التي يحضر فيها الزمن ويحضر فيها ايضا الفضاء نحن نعلم ان اينشتاين كان قد تحدث عن la dilatation des longueurs et la contraction du temps من الممكن ان ننطلق من هذه الفكره ديال اينشتاين وان نطلق et ce sera le nouvel Ulus هذا هو الموضوع الجديد c'est le prochain projet Le nouvel Ulus qui a fait 20 ans, 10 ans de la guerre de Troie et 10 ans pour retour de la guerre de Troie à Ithac. C'est ça. Si jamais, à vous la parole. Donc, ce sera le théâtre relativiste avec, bien sûr, aborder cette problématique du temps d'une nouvelle façon. Si jamais. Bonjour tout le monde. Si jamais, vous m'entendez? Allez-y. Merci à M. Duré et à M. Garat. C'est vrai que la physique quantique nous inspire la manière de penser différemment et la manière aussi de comprendre la pensée de l'autre. Parce que tout est relatif. Et ça va aussi avec le sociologue Michel Foucault qui dit qu'il n'y a pas qu'une seule vérité, il y a des vérités. Ou bien, si vous voulez dire, il y a des compromis sociaux. C'est très bien ce rapprochement entre la physique et le théâtre, parce qu'on ne peut pas arriver à tout le monde et de le faire comprendre ça à travers la physique, mais via le théâtre, on peut. J'ai deux questions. La première question, c'est comment expliquez-vous que la plupart des affrontements qui arrivent entre les étudiants à la faculté, qui est dû à ce différence de manière de penser et différence d'idéologie, arrive dans les facultés scientifiques, la faculté des sciences. La deuxième question, c'est pour savoir où il en est maintenant le théâtre universitaire. Merci. Merci, si jamais. بالنسبة سنتعلق من المسرح الجامعي من السؤال الثاني الذي يخص المسرح الجامعي طبعا هناك لوفيتوك في الدار البيضاء والذي الآن يعني أصبح تظاهرة سنوية مهمة جدا لا أعتقد أن هذه السنة سينظم أو ستنظم دورة هذه السنة مع الظروف الحالية هناك أيضا مجموعة من المهرجانات مهرجان الجامعي لأكادير مهرجان الجامعي لفاس والذي توقف للأسف منذ سنتين أو ثلاث سنوات المهرجانات الجامعية لا ينبغي أن ترتبط بالأشخاص بالعمداء أو برؤساء الجامعة ينبغي أن تكون مستقلة عن الأشخاص وأن تكون تابعة للمؤسسة وأن تظل دائما حاضرة حتى وإن تغير العامل أو تغير رئيس الجامعة تجارب المسرح الجامعي بالمغرب يعني مهمة هناك اشتغالات جامعية مهمة لا تخص جامعات أو كليات الأدب وحدها بل على العكس هناك يعني مدارس مختلفة تقدم عروض مسرحية لونسجي ليسكاو إلى غير ذلك يعني يهتم الطلبة كثيرا بالمسرح والطلبة يعني شغوفون جدا بالمسرح أعتقد أن المسرح الجامعي يعني هناك أيضا جانب آخر جانب الدراسات هناك أيضا دراسات كثيرة حول المسرح الجامعي المسرح الجامعي في المغرب يعني في حالة ممتازة يعني ممكن نقول أنه اهتمام الطلبة واهتمام الجامعة بالمسرح الجامعي لا بأس به حينما طبعا نقارنه بالتجارب الأخرى بالتجارب الغربية في هذه المهرجانات
تظهر احيانا بعض الفروق بعض بعض الفروق بين التجارب. هناك مثلا منذ مده ايطاليا الاكاديمي دو روم qui participait chaque année au FUTUC et aux différents festivals ici au Maroc. Et à chaque fois, cette troupe remportait le Grand Prix. Il y a un grand écart entre les offres. Il y a des académies où les étudiants s'entraînent quotidiennement et les spécialistes dans ce domaine s'entraînent quotidiennement. Les étudiants de l'université s'entraînent peut-être une fois par semaine ou deux fois par semaine, à l'extrême. ولكن ينبغي دائما ان تخصص اعتمادات ماليه اكثر للطلبه. اذا ينبغي ان ننسى ايضا ان حتى بالنسبه للمدارس في التعليم العام الخصوصي هناك ايضا تجارب متالقه في هذا المجال وهناك ايضا مشاركات للطلبه في هذه المهرجانات المسرحيه. فيما يخص السؤال الاول والذي يخص توجهات الايديولوجيه للطلبه ويعني الصراعات بين الطلبه، انا درست في كلية الآداب في كلية الآداب طبعا بفاس بعد ما انهيت الدكتوراه في الفيزياء درست في كلية الآداب دار المراز، ولكن حتى في الفيزياء درست يعني إلى حدود الإجازة درست بكلية بكلية العلوم دار المراز بفاس، وهذا كان في أواسط الثمانينيات وبداية التسعينيات، يعني في المرحلة التي كانت في هذا التنوع الإيديولوجي والصراعات الإيديولوجية بين الطلبة كانت حاضرة بقوة. أنا الآن أدرس بكلية العلوم والتقنيات، يعني لا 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 ليس لدي علم كبير بما يحدث في الكليات الأخرى، وإن كنت أعتقد أن هذا الاختلاف الإيديولوجي أو هذا الحضور الإيديولوجي في الجامعة قد قل عما كان عنه في سنوات السبعينيات والثمانينيات، ربما يبدو لي أن هذا الحضور هذا وهذا الصراع الإيديولوجي قل بدرجة كبيرة في الفترة الحالية. أبيان. Moi, je voudrais ajouter quelque chose sur ce problème. Moi, je ne suis pas dans l'université marocaine, mais ces conflits idéologiques, elles ont une base religieuse. Et l'intervenant, il s'étonnait pourquoi des scientifiques sont imprégnés par ces conflits religieux. Mais rien n'empêche à des scientifiques d'être religieux. Et ce n'est pas parce qu'ils sont scientifiques qu'ils ne sont pas religieux. Et dès qu'il y a un conflit religieux, ben, qu'on soit scientifique ou littéraire ou quoi, ben, on a d'autres arguments qui n'ont rien à voir avec la science et qui n'ont rien à voir avec l'esprit scientifique. Parce que la foi n'est pas une question scientifique, la foi c'est autre chose. Et par conséquent, c'est ça ce qui se passe. Ça n'a rien à voir avec la science. Et ça touche aussi bien les facultés scientifiques que les facultés littéraires. Tout à fait. Oustad Naimi min Mrirt. Oui. À vous la parole. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Ah, d'accord. Donc, le micro est rétabli. Il est opérationnel. Allez-y. D'accord. Alors, je tiens à remercier d'abord M. Krat et M. Diouli qui m'ont appris beaucoup de choses ce soir, sincèrement. Et je voudrais poser une petite question à M. Krat, qui a aimé à un certain moment... l'idée ou bien le souhait ou bien la possibilité de joindre les sciences humaines aux sciences exactes et n'en faire qu'une seule science. Alors je lui dirais, est-ce qu'il n'y aurait pas le risque d'altérer plutôt les sciences humaines dans leur côté humain, sentimental, fictionnel, et les réduire à des pratiques sobres et austères? Et ce qui va altérer bien sûr l'épanouissement des apprenants. Alors, on ne verrait plus les grands poètes, ni les grands écrivains. Donc, ça va réduire un peu la portée des sciences humaines, surtout. Est-ce qu'il n'y aurait pas ce risque? Merci, voilà. Sylvie. Merci beaucoup. بالنسبة للإبداع، أنا أعتقد أنه بالنسبة للإبداع سواء حضرت العلوم الدقيقة أو لم تحضر، الإبداع يظل إبداعا ويظل يعني يظل خاضعا لشروط المبدع ولإلهامه ولإبداعه وابتكاراته. لكن بالنسبة للعلوم، أنا في الواقع منذ البداية أتحدث عن العلوم الدقيقة وعن العلوم الإنسانية، وأنا في الواقع إيماني الخاص أن هناك علوم واحدة فقط هي العلوم الدقيقة، وهي أيضا أنا لا أميز بينهما. يعني مثلا نأخذ مثلا
la sémiologie. فحينما أطبق هذا العلم على عرض مسرحي ما مثلا لأجل تحليله أنا بالنسبة إلي ربما هذا خاص بي أنا بالنسبة إلي حينما أطبق هذا المنهج العلمي بالنسبة إلي لا يختلف في شيء عن الرياضيات أو عن العلوم الدقيقة يعني هذه العلوم التي اعتدنا أن نسميها علوما إنسانية هي في الواقع علوم دقيقة جدا وحينما نقوم بعمل نقدي ما نحلل نصا مسرحيا أو نصا روائيا أو أي شيء من هذا القبيل فإننا نستند أو نعود إلى منهج معين يعني السيميائيات أو البنيوية أو غير ذلك من المناهج فأنا بالنسبة إلي يعني هذا إيماني الخاص بي أرى هذه العلوم أراها علوما دقيقة تماما وحين ربما ما يجعلنا أحيانا نجد صعوبة في توظيفها وفي استغلالها إنجاز التعبير هو الترجمة العربية التي لا تكون موفقة في الكثير من الأحيان حينما أدرس هذه العلوم بلغتها الأصلية بالفرنسية مثلا أو بالإنجليزية فأنا أجدها دقيقة مثل دقة العلوم الرياضية أو العلوم الفيزيائية فيما يخص الإبداع الإبداع شيء آخر بالنسبة إلى الشعراء بالنسبة إلى الروائيين أو بالنسبة إلى الأدباء بصفة عامة أن تحضر العلوم أو أن تحضر العلوم فذلك ربما سيغني إبداعهم ولكن الإبداع يظل دائما منفلتا وغير خاضع للعلوم الدقيقة الإبداع في اعتقادي حينما تبدع فربما تستحضر بعض الأشياء التي تنتمي إلى الرياضيات أو للفيزياء ولكن في الإبداع أنت تخضع في الواقع إلى إلهام خاص وحتى تلك الجملة التي تكتبها فأنت تكتبها بشكل خاص جدا يختلف تماما عن طريقة كتابتها في العلوم الدقيقة وحينما أتحدث عن العلوم الدقيقة فأنا أتحدث عن الفيزياء وأتحدث أيضا عن البنيوية والسيميائيات وغير ذلك من العلوم التي نسميها علوما إنسانية شكرا Vous voulez ajouter quelque chose à Simon? Oui, je voulais ajouter quelque chose pour un petit peu recadrer, Monsieur Garat, si vous permettez. Parce que là, il a parlé en tant que littéraire et non pas en tant qu'en scientifique. Pour se permettre de dire, par exemple, si je prends un texte et que je lui applique la sémiologie, et donc c'est de la science exacte, moi je ne suis pas d'accord. Parce que, je vais vous expliquer pourquoi. Parce que quand je prends une situation physique où le déterminisme prime et si j'applique les lois que je connais que ce soit moi ou X ou Y qui applique on trouvera exactement la même chose par contre quand on prend un texte et qu'on lui applique un ensemble de données sémiotiques ou autre chose chacun va trouver autre chose on trouve au préalable la même chose. Et là, la science reste un petit peu compliquée. On peut pas dire que c'est de la science exacte. Non, c'est pas de la science exacte. C'est une application d'un certain nombre de concepts, mais chacun va l'appliquer à sa façon. Et on ne peut pas prétendre qu'on fasse de la science exacte en appliquant des concepts seuls et qui sont pas à base d'équations mathématiques qui ne vous donnent qu'un seul et pas d'autre, que ce soit moi ou X ou Y qui fait ça. Il y a cette différence qui est très importante. Je vous explique une chose. La première fois qu'on a essayé d'appliquer les sciences exactes aux sciences humaines, c'est dans l'économie. Weierstrass est le premier qui a essayé de montrer qu'en fait toute l'économie revient à des équations et il a même mis en équation l'utilité d'une marchandise, l'utilité absolue, l'utilité relative et il a conçu toute une économie à base d'équations mathématiques. Mais là, c'est ce qu'on appelle l'économie néoclassique. Mais là, c'est pas vrai parce que ce qui se passe, c'est que chacun avait son interprétation et son équation et on arrivait à plusieurs économies néoclassiques. Et on sait très bien que l'économie néoclassique ne marche pas. Nous n'avons qu'à voir aujourd'hui qu'elle a débouché sur l'économie libérale, ultralibérale que nous vivons. Par la mondialisation et ça marche tellement mal qu'on ne peut pas dire que c'est de la science exacte. Non, ça reste de l'interprétation et chaque interprétation est différente. Et ce n'est pas parce que le principe de la science exacte,
c'est que quand quelqu'un réfléchit à la situation, ou un autre, ou un autre, ou un autre, c'est la même solution qu'on trouve. Ce n'est pas le cas. La théorie, elle est exacte. Oui, mais la théorie est exacte, mais l'application n'est pas là. L'application, elle diffère, parce qu'il n'est pas basé sur un certain nombre d'équations. N'est pas ça, parce que là tu as dérivé, je suis désolé de te dire, mais je ne peux pas admettre ça, parce que... Donc il faut l'intégrer. Oui, mais ça c'est... Non, l'arôde chère, tu as exactement énormément d'exceptions. فعول المفاعل الفعول مفاعل avec مفاعل ولا مفاعل tu comprends oui il y a beaucoup d'exceptions et tout a été théorisé et non quand tu as l'équation f égale m gamma ben il y a pas de solution il y a pas de différence tu comprends il y a pas une exception c'est ça le problème l'arôde tu as le bit chéri il y a énormément d'exceptions il y a énormément de tolérance d'accord de tolérance. On s'excuse de cette discussion parce que là, dans les pièces théâtrales qu'il écrit, il y a énormément de discussions entre nous pour ce truc-là. Voilà. Donc, la parole, c'est Yagoubi de Teza, puis c'est Abdelali après. C'est Yagoubi, Oustad Yagoubi. Oui, j'ai dit merci. Alors voilà, dans ma question, je vais essayer de marier l'ergonomique, le psychologique, le didactique et le pédagogique. Vous m'entendez, c'est... Allez-y, on vous entend. Nous remercions le Oustad Karat. Oui. Alors, l'usage du théâtre est exploité dans l'apprentissage en tant que facilitateur de matières scientifiques telles que la physique et la chimie, les mathématiques également, surtout à destination d'élèves qui éprouvent d'énormes difficultés. Ça, c'est le premier volet. Le deuxième volet, c'est l'impératif concertation entre scientifiques, professeurs scientifiques et littéraires dans le cadre de synergie pour essayer de faciliter cette transposition didactique qui nous permet de passer d'un savoir savant à un savoir enseigné afin de permettre à nos étudiants qui sont malheureusement, je dirais pas faibles, médiocres en français, à l'université. Et je comprends mal comment les élèves, les étudiants de M. Karat comprennent facilement ce langage, je dirais pas pédant, non, pas du tout, mais un langage qu'on peut classer dans un niveau assez élevé. L'autre question qui me paraît importante, ou plutôt le volet, l'emploi de cette notion, de ces notions qu'a évoqué M. Karat dans sa pertinente intervention, comment est-ce qu'on peut employer ces notions dans un niveau élémentaire, soit au primaire ou bien au secondaire? Voilà, donc si vous permettez, voilà, donc je pense que la question est claire. Merci à vous, à tout le monde. C'est le journal de c'est fait. Oui, سؤال جانب ديداكتيكي في العملية التعليمية وحضور المسرح في العملية التعليمية. هل من الممكن أن نبسط هذه الأشياء؟ أنا أعتقد أنه من الممكن أن نقدم التلاميذ يعني حتى في الابتدائي ربما في الإعدادي وفي الثانوي الممكن أن نقدم للتلاميذ مجموعة من التجارب العلمية في الفيزياء أو غير الفيزياء من التجارب العلمية نقدمها بشكل سوز اون فورم لوديك نقدمها بشكل لعابي على المسرح ولكن هذا التصور وهذه الإشكالية اللي طرح الأستاذ اليعقوبي في الواقع نحن نطرحها هنا ونتحدث عنها ولكن كل هذا في اعتقادي غائب تماما في المناهج التعليمية أنا حسب علمي يحضر المسرح في المدرسة العمومية بشكل محتشم جدا يعني هناك يعني بعض النصوص أو بعض المقتطفات من بعض النصوص التي تحضر في الكتب المدرسية
ثم هناك دراسة المؤلفات حيث تدرس بعض النصوص المسرحية في إعدادي وفي السلك الثاني من الثانوي، دراسة المؤلفات ودراسة المسرحيات. ولكن أن نستغل العلوم وأن نطرح العلوم، لماذا لا نفكر في درس علمي يقدم بشكل مسرحي للتلاميذ، إما ربما حتى في الابتدائي وفي الثانوي؟ هذا طبعا هذا مشروع من الممكن أن يشتغل عليه يعني البيداغوجيون بشكل عام، من أجل تفكير في دروس للعلوم الفيزيائية أو حتى العلوم البيولوجية، للتفكير في دروس علمية تقدم للتلاميذ بشكل مسرحي، مثلا مسرحيات قصيرة جدا من 10 أو 15 دقيقة، من أجل وأنا متأكد أنه حينما نقدم للتلاميذ مثل هذه الأشياء بشكل يعتمد على الصورة، فإنها يعني فإن التلميذ بإمكانه أن يحتفظ بها في الذاكرة بشكل كبير جدا. أنا مثلا حينما كنت تلميذا وحينما كان الأستاذ يقدم لي بعض تصورات بشكل يعني مصور من خلال تجربة مصورة يعني تقدمها بشكل حسي وليس بشكل تجريدي، فالتجربة ترسخ في الذاكرة بشكل كبير. ولكن ماذا لو قدمنا هذه التجارب بشكل تصويري من خلال تلاميذ يقدمون مسرحيات قصيرة جدا لزملائهم؟ فدون شك أن ذلك سيكون مفيدا كثيرا للتلاميذ، ولكن كما قلت هذا غائب تماما في العملية التعليمية بالمغرب، هذه فقط تصورات، ولكن هي تصورات ليست صعبة التحقيق في اعتقادي. شكرا سيلك. غاد سي محمد voulez ajouter quelque chose. لاتي ميكرو سي محمد. Attendez. Oui, voilà. Je voudrais seulement répondre à la question de M. Ahmadi qui dit que... Exactement. Voilà, il y a un... Est-ce que le spectateur joue le rôle d'observateur comme en physique quantique lors de l'effondrement de la fonction d'onde? C'est-à-dire, est-ce que vous faites en sorte que le spectateur choisit un seul état parmi, par exemple, deux états? En fait... Dans une expérience quantique, on a disons une mesure, et dans la mesure il y a impérativement une perturbation de par l'expérimentateur. Donc dans une pièce théâtrale, il y a quoi? Il y a sur la scène, on considère que c'est l'expérience. Sur la scène, c'est l'expérience qui est en train de se dérouler, et les spectateurs qui sont dans la salle. Donc ce qui est prévu dans les pièces, c'est prévu que quelques spectateurs soient invités à monter sur scène et à jouer avec les acteurs. Alors est-ce que ces spectateurs, on les choisit comme ça sans les aviser, ou est-ce que on les avise, ou est-ce que ce sont des acteurs parmi les acteurs? Ça reste du domaine complet de mukhrij, comme on dit, c'est-à-dire de le metteur en scène. C'est le metteur en scène qui décide ça. Et le metteur en scène peut très bien mettre parmi les spectateurs des acteurs qui vont jouer, ou bien carrément prendre des acteurs, mais ça c'est du ressort, disons, de la volonté du metteur en scène. Disons, la pièce, qu'est-ce qu'elle prévoit? Uniquement, elle prévoit que quand dans une expérience, l'influence de celui qui fait l'expérience n'est pas négligeable, et donc on considère qu'il participe à l'expérience, et bien on fait monter quelques spectateurs sur scène et ils participent à l'action. Exact. La parole, c'est Abdelali de Gatineau. Oui, moi c'est une réaction par rapport à M. Naïm, la question de M. Naïm et l'intervention de Selk Rat ou de Selk Theory. Moi, je crois que j'abandonnerai dans le même sens que Silk Rat. Il n'y a pas de frontière entre les sciences. Il n'y a pas de frontière entre les sciences. En Amérique du Nord, on les appelle les sciences humaines. Il n'y a pas de littérature ou littéraire. Il y a les sciences humaines, puis les sciences pures, les sciences exactes. Il n'y a pas de frontière. Il y a beaucoup, comme beaucoup de monde savent, il y a beaucoup de scientifiques purs qui se sont convertis dans les sciences sociales. Par exemple, tout le monde parle de changement de paradigme. Ça, c'est Thomas Kuhn. C'est un philosophe, c'est un physicien, comme Silk Rat, c'est un physicien qui s'est transformé en épistémologue. Et il y a plusieurs cas comme ça. Donc, je crois qu'à ce niveau-là, normalement, il y a beaucoup plus une complémentarité. C'est sûr et certain que les gens dans les sciences sociales, c'est un petit peu difficile qu'ils se convertissent en sciences
appliquées aux sciences exactes parce qu'on n'a pas les outils techniques et n'ont pas fait ça, donc c'est un petit peu plus difficile, mais l'inverse est vrai. Donc, je crois que cette division entre sciences sociales, bien littéraires et sciences, c'est un petit peu c'est l'école française. Donc, c'est l'école française. D'ailleurs, en Amérique du Nord, n'importe qui était à un niveau supérieur, tu peux faire un doctorat. Par exemple, tu es en maths, une maîtrise en maths ou en physique, tu peux faire directement un doctorat en sciences politiques ou bien en économie. Il n'y a personne qui t'empêche. Et les gens réussissent. Puis, il y a beaucoup de monde ici. Quand tu vois, par exemple, leur CV, c'est des gens qui étaient dans les maths, dans la physique, et par la suite, ils se sont convertis autrement. Et ce n'est pas pour rien que, par exemple, le monde anglo-saxon appelle PhD. C'est un doctorat en philosophie. Donc, quand tu es à ce niveau-là, donc, normalement, tu es censé être capable d'embrasser toutes les disciplines. Donc, c'est juste ça, donc, mon apport. Merci. Merci beaucoup, c'est Abdelali. Je donne la parole au professeur Lemri. Merci, c'est Abdelrazak. Merci aux conférenciers. C'était intéressant. On a appris beaucoup de choses. Je ne savais pas que la physique quantique se faisait sur un théâtre. Je me rappelle, moi, ce que je sais, c'est que le théâtre se fait, par exemple, dans le domaine politique, les élections. De quoi je veux parler, c'est de ce mot « science ». Je ne sais pas ce qu'on peut... Il faut redéfinir le mot « science » pour qu'il n'y ait pas d'amalgame « science humaine », »,« science exacte », »,« science très exacte », parce que, je parlerai de ça la semaine prochaine, la relation des mathématiques avec les autres sciences. Si on appellerait science exacte tout événement qui se déroule et de la même manière à chaque instant et dans n'importe où dans l'espace, il n'y a que les maths qui ont cette particularité. Là, vous savez bien que la loi universelle, l'attraction universelle de Newton, ce n'est pas dans ce cas une science exacte, puisqu'elle est fausse. Si on prend des choses très, très, très petites, ben, il n'est plus valable. Il est valable à une certaine échelle. Donc, appeler science exacte, dire que... Moi, je dirais qu'une science exacte, c'est tout événement qui peut être gouverné par une équation. Et qui reste valable au cours du temps, à l'éternité. Par exemple, on ne vous a jamais dit que le théorème de Pythagore, qui est écrit il y a 2000 ans, qu'il est faux, alors que la tombe de Bohr que vous connaissez n'a plus de sens. Donc, toutes les matières scientifiques changent avec le temps, changent, donc ils ne sont plus exacts. Alors, donc, c'est pour ça qu'il faut redéfinir ce mot « science ». Quelqu'un a dit tout à l'heure que on ne sait pas résoudre l'équation de Schrödinger H psi égale E psi, ben c'est pas qu'on ne sait pas la résoudre, on sait la résoudre, mais on sait la résoudre d'une manière exacte en dimension 1, mais en dimension quelconque, l'Hamiltonien appliqué à une fonction dont l'énergie fois une fonction, on sait la résoudre numériquement, d'ailleurs comme toutes les autres équations. Donc si ces résultats sont faux, c'est pas que les mathématiques, c'est des mathématiques qui sont fausses, c'est l'équation elle-même qui n'est pas un bon modèle. Si vous prenez les équations d'Navier-Stokes qui décrivent l'écoulement des fluides, si elles sont fausses, c'est parce que le physicien qui les avait écrites a négligé un petit passage. Ben, c'est un peu comme ça que ça se passe, la recherche scientifique. Trouver les bonnes équations en économie ou en industrie, en physique, en la nature, en l'épidémiologie, trouver les bonnes équations qui gouvernent les bons phénomènes. Donc, c'était ça que je voulais dire. Mais je parlerai un peu plus de ça la semaine prochaine, si je vous invite à revenir, Inch'Allah. Très bien, merci, c'est Oustad Hassan. Donc, des précisions assez durées dans ce sens. Bon, Sile Amri, effectivement, il s'attaque à un problème très important, qu'est-ce que c'est que la science? Et effectivement, le terme science exacte n'est pas tellement juste, il est faux. Mais la science, c'est une chose très simple. C'est quelque chose qui est falsifiable. La science n'est jamais exacte. C'est-à-dire qu'on donne une théorie et cette théorie explique un ensemble de phénomènes jusqu'à aujourd'hui. Et tant qu'il n'y a pas un autre phénomène qui
disons, dément ce que prévoit cette théorie, ben, on doit trouver, elle est, disons, bonne. Pas exacte, elle est bonne. Et quand il y a un phénomène qui la dément, il faut qu'on trouve une deuxième théorie. L'équation, disons, l'équation de la gravitation universelle de Newton était juste. Jusqu'au moment, elle a expliqué les orbites de toutes les planètes du système solaire. Et elle a expliqué le mouvement, elle a expliqué beaucoup de choses. Et c'était bon. Jusqu'au moment où on a trouvé la précession de l'orbite de Mercure, qu'elle n'arrivait pas à expliquer et qu'elle expliquait en partie. C'est-à-dire, elle expliquait que l'orbite de Mercure pouvait se déplacer d'un angle alpha, d'accord ? Et les mesures donnaient deux fois cet angle, deux fois alpha. Et quand Einstein est venu, il a fait, disons, la relativité restreinte et la relativité générale, il a démontré que sa mécanique à lui, relativiste, expliquait que la précession de l'orbite de Mercure était exactement 2 alpha. Et par conséquent, la physique relativiste a corrigé la physique de Newton. La physique de Newton est bonne dans le macroscopique, tout ce qui est macroscopique, c'est bon, d'accord ? À une vitesse qui est très faible par rapport à la vitesse de la lumière. Mais quand on va dans d'autres physiques, ben ce sont les équations d'Einstein qui sont bonnes. Et après Einstein, on s'est rendu compte que la physique, ni la physique d'Einstein, ni celle de Newton n'expliquait l'infiniment petit. Et donc, on a été faire la mécanique quantique. L'atome de Bohr était une très bonne explication au départ, mais à la fin, on a trouvé que l'atome de Bohr était aberrant parce qu'il donnait des résultats aberrants. Et donc, Schrödinger est venu avec son équation, il a donné un certain nombre d'explications, et encore, on a pu résoudre cette équation que dans une dimension, dans certains cas particuliers, quand le potentiel et l'énergie totale étaient constantes ou étaient selon des fonctions simples, linéaires, auto, parce que sinon on n'arrivait pas à l'expliquer. La science, c'est quoi? La science, ce sont des prévisions, des prédictions qui sont, disons, qui sont prises pour des prévisions justes et exactes jusqu'à ce qu'on découvre un phénomène qui n'est plus expliqué. À ce moment-là, il faut qu'on trouve une autre théorie qui remplace l'ancienne théorie. Autrement, ce n'est plus de la science, c'est de l'idéologie. C'est de l'idéologie. Le principe de la science, c'est de pouvoir être fausse. La preuve, c'est que la science physique de Newton a été fausse dans l'explication de la précession de l'orbite de Mercure. Après, Einstein a trouvé l'explication. Mais la science d'Einstein a été aussi mise en défaut dans l'infiniment petit. Et maintenant, on a la mécanique quantique. Et après, qu'est-ce qu'on aura? Je ne sais pas, il y a autre chose. D'accord? Voilà, c'est ça le problème. Aujourd'hui, nous sommes heurtés au niveau de la cosmologie. On a le mur de Planck, c'est-à-dire, on arrive à expliquer l'évolution de l'univers depuis 13,7 milliards d'années, et on arrive à 10 puissance moins 45 secondes. On n'arrive plus à savoir, avant cette date qui s'appelle le mur de Planck, on ne sait pas ce qu'il y a comme physique. On suppose que avant cette date, les quatre forces de la nature ne font plus qu'une seule force. Mais on n'a pas trouvé encore une physique. On n'a pas trouvé encore une physique qui marie la physique relativiste et la physique quantique, ce qu'on appelle la loi de tout. Mais là, on est là encore. Et vous avez raison. C'est pas de la science exacte. C'est un terme, disons, un petit peu présomptueux. Mais bon, ben, voilà. Très bien. Merci. Donc, je vais profiter de la présence de la Dalila, qui a posé une question sur la langue arabe. Je vous laisse le soin de le lire à Oustada, je préfère, parce que je risque d'écorcher l'arabe. Tfadla, Oustada. Pardon. Allez. Non, encore. Okay. Allez-y, c'est bon. Ramadan Karim lil jamea, tahiya tayyiba. Jid mumtanna lhad nuzhat lfikriya w lilqayimin 'alayha w lmusharikin fiha. Sa'attar lilmughadara ba'da qalil li anna alfariq huwa sa'atayn ma bayna Italia w almaghrib w ya'ni alwajib yunadi. الأستاذ أو الدكتور فهد الكغات وهو من عائلة مسرحية
أنا كنت يعني سمعت عن إحدى قريباته أعتقد من سلامة مالك غطية حسب الدكتور حسب بغداد مصطفى بغداد كان قد تحدث عن أول امرأة في تاريخ المغرب يعني وصلت إلى الركح أو وصلت إلى الخشبة وكانت تمثل باللثام وبالجلباب وباسم مالك غطية كي لا تعرف يعني لأن الأسر كانت آنذاك أو العائلات ترفض اشتغال النساء بالمسرح. عموما سؤالي كالتالي، الدكتور فهد تفضل تفضل بالقول بأن المسرح الكوانتي هو مسرح نخبوي وعادة النخب هي التي تقود القاطرة، ف ألم يحين الوقت أو لتقود النخبة في المغرب من جديد ثقافة الجمال؟ يعني ثقافة الجمال كما تفضل بعض الإخوة عن الحديث عن المستوى التعليمي في المدارس أو اللغوي أو يعني بأنها يعني تتخذ نقوسا ما كي لا أعطيها تعريفا ونحن في هذا الشهر الكريم. هذا هو سؤالي وشكرا لكم. شكرا أستاذة دليلة وشرف كبير أننا نستضيفك، وللعلم أن أستاذة دليلة غادي تكون ضيفة نتاعنا في لو 13 ياك مدام إن شاء الله يرضي لو 13 pour partager avec nous un livre qui a été traduit en 9 langues. Et c'est impressionnant et je vous invite à assister à son exposé. Merci Lella. Tfadla Oustad Kghat. Shukran Oustad Dalila. رغم انه قد يبدو لنا ان هذا النوع من المسرح هو مسرح نخبوي، انا اؤمن انه ينبغي ان نقدم للجمهور بصفه عامه هذا المسرح، حتى وان كان يبدو هكذا منذ الوهله الاولى. انا قلت في البدايه الجمهور المغربي يعني طبعا انا احضر بعض الاحيان بعض مهرجانات ربما تكون فيها مشاركات دوليه هنا في المغرب، والجمهور المغربي يتلقى بشكل ايجابي جدا، يعني واحد يعني يظهر ذوقه الرفيع لهذا النوع من المسرح الراقي او للعروض المسرحيه الراقيه. لذلك انا اعتقد انه لا ينبغي لنا ان نحكم على الجمهور المغربي انطلاقا مما يقدم في التلفزه المغربيه او انطلاقا مما يقدم ربما من عروض مسرحيه هزيله في بعض الاحيان. الجمهور المغربي لا يبدي انصعاضا امام هذه الاعمال بصفه عامه، يعني كما تقولوا خاطره واسع تيقبلها، ولكن الجمهور المغربي جمهور ذواق يقبل. وانا يعني ملي كنشوف الجمهور المغربي كيتفرج في عروض هنا في عروض في المغرب فاس مثلا في المسرح الجامعي ما غاديش تقولوا لي هذوك طلبه، ولكن طلبه راس هذاك الجمهور المغربي واسع وكبير جدا، يشاهد عروضا لفرق صينيه او فرق من كوريا الجنوبيه او غير ذلك، وطبعا يرى الفارق الواضح بين الجمال وبين ما تقدمه احيانا بعض الاعمال المغربيه خصوصا التلفزة المغربية. ما يقدم في التلفزة المغربية في اعتقادي لا يمثل أو جانب كبير منه لا يمثل الفن المغربي. هناك أيضا أعمال مغربية راقية وممتازة تقدم يعني في المسارح المغربية ربما لا تعرضها التلفزة لاعتبارات معينة، ولكن هناك أعمال يعني راقية كذلك. النخبة يعني أنا أرى أن هذه النخبة يعني ما هو متاح لها هو أن تشتغل هكذا بمفردها وأن يعني أن تجتهد وأن تقدم عملها للجمهور وللمتلقين، وربما يحين زمن ما ويكون هذا النوع من الفن الراقي هو الطاغي، ربما يحين زمن معين يكون في هذا الفن الطاغي. النخبة ليس بيدها أي شيء، كل ما بيدها هو أن تنتج وأن تترك أثرها وتغادر فيما بعد. Très bien, shukran, c'est fait. Alors, j'ai une question qui m'est parvenue en privé pour M. Diouri. Donc, M. Diouri, pourquoi ne pas rester dans l'état Hassil Marzouqi Mntanja? Pourquoi ne pas rester dans le monde du théâtre expérimental? L'appellation théâtre quantique a besoin de bien consolider ses règles. Et merci de nous avoir facilité certaines notions complexes de la physique. Merci. C'est pour cette durée.
Bon, moi je voudrais d'abord, je ne peux pas répondre à cette question parce que moi je ne suis pas un spécialiste du théâtre. D'accord. Je suis un scientifique spécialiste de la mécanique quantique et je suis là pour ce cas-là. Mais je pense que Karat est beaucoup mieux indiqué que moi parce que comme l'a dit Sida qui vient de, Madame Dalila qui vient de parler, Monsieur Karat est d'une famille de théâtre parce que son père était un grand acteur et un grand écrivain de théâtre. Mm-hmm. Et donc, je pense que Fahd peut mieux que moi répondre à cette question. Merci Fahd. Oui, nous avons parlé de la Mesrah Djeribi. Je crois que j'ai vécu la Mesrah Djeribi parce que Mohamed Karat, mon père, رحمه الله كان يمارس المسرح التجريبي يعني كل مسرحياته كانت مسرحيات تجريبية ومن أهم الأعمال التجريبية اللي كان دار ما يسمى بالمرتجلات les impromptus l'impromptu de phase le nouvel impromptu et l'impromptu de Schmichel là comme les impromptus de Versailles il y a l'impromptu de l'impromptu d'Alma également de Giraudot il y a هذا مسرح تجريبي وأنا طبعا عشت مسرح تجريبي وركزت على حضور هذا النوع من المسرح في هذا العمل في العتبة اللي وضعت في الغلاف ديال المسرحية يعني أنا في المسرحية أكدت على أن العمل هو تجريب في المسرح الكوانتي يساجي دون سورة ديكسبيريمونتاسيون دون التياتر كوانتي يعني أكدت أن العمل بالفعل هو تجريب وهو تجديد وتجريب في هذا النوع من المسرح اللي هو كما قلت معروف في أوروبا ربما في اللغة العربية هذه أول يعني تجربة فيها هذا الاصطلاح باللغة العربية ولكن في أوروبا يعني الأعمال التي تندرج في إطار المسرح التجريبي أعمال معروفة وللأسف ما كاين حتى مسرحية لحد الآن ترجمت من اللغة الإسبانية أو من اللغة الإنجليزية أو الفرنسية العربية يعني هذا النوع من المسرح غائب تماما ولكن أنا أؤكد أن هذا النوع من المسرح حسب التصور ديالي وأكدت على ذلك في العتبة في الغلاف ديال الكتاب هذا مسرح تجريبي بالأساس. Yeah. La question de Sil Hashimi, Agadir. Peut-on théâtraliser les mythes de façon quantique? Les textes seront-ils rationnels? Deux questions. طيب حضور الأسطورة في المسرح وأنا هنا سأعود إلى سأقدم مثال لكي أتحدث عن حضور الأسطورة وربما أتحدث حتى عن الجانب الكوانتي والأسطورة. هناك مسرحية مثلا أخذ مثلا مسرحية كان قد كتبها والدي محمد الكغات عنوانها بروميتيوس 91 أو بغداديات بروميتي 91 أو بغداديات وهي مسرحية طبعا كتبت في سنوات الحرب على العراق مسرحية فيها عالمين مختلفين فيها العالم الأسطوري الذي يحضر فيه بروميتيوس وأيو وزوس وغير ذلك من الشخصيات الأسطورية وهناك العالم الواقعي الذي يحضر فيه تحضر فيه شخصيات معاصرة مثل المبارك شخصية المبارك وطبعا هنا المؤلف يحيل على الرئيس المصري حسني مبارك ثم هناك شخصية بغدان وشخصية السمسار وغير ذلك من الشخصيات المعاصرة إذن هناك عالمين إذن الأسطورة تحضر في هذا العالم الأول والشخصيات الواقعية تحضر في العالم الثاني وأنا تصورت أنه بإمكاننا أن نقارب مثل هذه الأعمال وكاين أعمال أخرى طبعاً في المسرح العربي وربما حتى في المسرح العالمي نجد حضور العالم الأسطوري والعالم الواقعي من الممكن ربما مقاربة مثل هذه الأعمال مقاربة تستحضر مثلاً ربما نظرية الأكوان المتوازية تيوري دي زونيفير باراليل ربما من الممكن أنه يعني نقدموا نظرة جديدة ونقدم قراءة جديدة لمثل هذه الأعمال التي تحضر فيها الأسطورة ولكن الأسطورة بصفة عامة حاضرة في مجموعة من الأعمال ولكن أن تحضر بشكل كوانتي فربما الآن تذكرت واحد الحاجة وأنه في العمل الثالث والذي عنوانه هيكابي الذي عنوانه المشابكة أو هيكابي العامرية انتريكاسيون أو هيكوب d'Al-Amiria. Intrication, c'est un terme quantique. Ou Hécube, c'est un personnage mythologique. Et donc, là, il y a l'Ostora, où il y a le janib quantique. Et bien, dans le travail, qui est l'intrication ou Hécube d'Al-Amiria, il y a l'Ostora, l'Ostora de Hécube, mais d'une manière différente, et il y a cette l'anacère quantique, il y a cette ce qu'on appelle le chabouk quantique, l'intrication quantique, il y a une relation dans le réel entre le monde
والعالم الواقعي بخصوص دائما قضية العراق وبخصوص الحرب بصفة عامة. حينما نتحدث عن العامرية فهذا ملجأ معروف في العراق. وإذا في هذا العمل مثلا الثالث ديال الذي سيكون أيضا من المسرح الكوانسي، فهذا العمل تحضر الأسطورة ولكن بنظرة كوانسية جديدة. بيان. السؤال ديال الأستاذ مرابط من FST طنجة. Le théâtre est l'un des outils appropriés pour développer la culture, mais également les aptitudes personnelles, les soft skills, des individus et au-delà des sociétés. Les notions de mécanique quantique, déjà difficiles pour des scientifiques, sont pourtant plus admissibles chez les sophies. Alors, excusez-moi, chez les sophies... Chez les Sophies, est-ce que vous croyez qu'il est possible de transcender? Alors, transcender avec ce genre de théâtre? Vas-y. Le bouclier éthique. Alors, je reprends. Est-ce qu'il est possible de transcender avec ce genre de théâtre de bouclier éthique, spirituel et religieux de la société à l'échelle populaire, ou bien ça va se limiter à la sphère de l'élite intellectuelle? Merci. Merci l'Ustad Hassan. À vous la parole. Alors je reprends la question pour un petit peu mieux la cogiter. Est-ce que vous croyez qu'il est possible de transcender avec ce genre de théâtre le bouclier éthique, spirituel et religieux de la société à l'échelle populaire, ou bien ça se limite à la sphère de l'élite intellectuelle? Merci. Bon, je pense que M. Kerat a un petit peu abordé la question. Quand Mme Dalila lui a posé la question, est-ce que ce théâtre est un théâtre d'élite et se limite à l'élite? Et sa réponse était la suivante, c'était que c'est absolument pas le cas, parce que en fait on a trop tendance à croire que le peuple n'est pas capable de cerner un certain nombre de concepts qui paraissent hermétiques ou qui paraissent très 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 compliqués. Le peuple absorbe beaucoup de choses très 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 facilement, et comme l'a précisé plusieurs fois Monsieur Kerat, c'est que ce qu'on voit à la télévision marocaine n'a rien à voir avec ce que le peuple est capable d'assimiler et capable de pouvoir suivre. Et c'est une caricature de la culture que de croire que ce qui se passe à la télévision est vraiment ce qu'est capable seulement de cogiter et d'assimiler le peuple marocain. Au contraire, je pense que quand l'a expliqué très clairement M. Kerat, dans le cadre de, par exemple, cette dualité de la personne entre le spirituel et le matériel, et la partie corpusculaire et la partie ondulatoire. Je pense que sans pouvoir peut-être, accéder à une culture quantique, à une culture scientifique quantique, le spectateur qui voit ce dédoublement de la personne et qui comprend un petit peu qu'il y a un côté spirituel et un côté matériel, il comprend cette dualité, et peut-être que s'il a une notion plus ou moins sur l'axiomatique quantique, ben il peut comprendre un petit peu et il peut extrapoler ça. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que moi j'ai toujours été impressionné, absolument effaré devant les pièces théâtrales que présente la télévision marocaine. Ça n'a strictement rien à voir. Et quand je demande par exemple à ma sœur qui voit ces pièces, je lui dis, pourquoi tu vois ça? Il me dit, mais il n'y a rien. Il n'y a rien d'autre. Et voilà. Il n'y a pas de monnaie d'échange. Très bien. Donc, nous sommes vers la fin et on donne la dernière intervention, Si Jamel de Merirt. Fadla Si Jamel. Oui. Vas-y. Je n'ai pas de questions. Ah, d'accord. Très bien. Ouais. J'ai cru que vous avez demandé la parole. Donc, nous atteignons la fin de la séance d'Alium, qui est la 11e, mine de rien. Je vous remercie beaucoup de nous avoir supporté pendant
presque 2h15. Et je vous donne rendez-vous la semaine prochaine avec beaucoup de surprises. Merci. Donc, il est de coutume d'applaudir un intervenant, mais cette fois-ci, applaudir deux intervenants. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci pour votre suivi. Merci. Merci à vous.